Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities
and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nansoko TV, uboroso bw'umugusi. Murigeria hwigeta Sengen Soko TV mambia bono no gusaba no kugena kwaninga kwa boke biyane ritkulitanganirie ikira kinchinga kindo chechiko na kuminyoka cyo mutinyoyo cinga kitagotebanga ni cinga kicinde boigo cyo kumwakiro munguru ngambia mono twaro litskeli lie tichirimo ritkunira Monday sariki nemerongibere na ibere 22 kagitenga anonsia soro mutinyoyo keri gwatagite goikiranyo nyo kwa bwate kirenga gwataite goikiranyo mutinyoyo ro kwa gikiraniri ose kwa ikire ko gikirania boigo mwako yo manje tumurigeria togochiga so mwako gatano mutinyo gatano na kabere July cinga kiciri toroche obokendu wanyare bagosowa kuraso mucyo Nairobi nigo bokendu boroborose manje tumurigeria wokuboka gose kore nyumba igiye gutaka kwarabike swetara kinirene chiga kimune chiga kira ko igure ryogeri nyumba mwawo nigo kumanya cinga kichyo koboka na kubekemero bya gomna kwanya tuwe kwibanga siritskeli rya rero tikiranire igonga boka chaga kuyarigania nandonye kwabokire ne chiga kiri nande ngukora kunyoringa karamu mwakero munguru ngambi ya mono nabaige ikiye yonyorenga ne ikiri to kubekense ito asama sabo kiagera mutuga igo mwanchito murigera tumaitengo korobekana nchiko chigo bororo gukubanyora bari basiriti amagimabo sariki emeronge 25 mutinyo mwanchito murigera kyatokonyore myake ebiragwase abana jense nabigigati abantu basiriti amagimabo imenesiri ya Kenya gwetira asokorobekana ngo mwanchito murigera kugusaba kwenyora boyigo gwaseberensi yitu ya Kenya no nyinchinga kimune chiga chichi campaign naye kwaba safe toba egati abali bagutumeka bobe naba na siasa kwanyoranga gwasirio obugima bwawo gose gwakerire omuntu sirio obugima bwaye korero mwanchito murigera emambia bono no gotunyora somtanda ito Facebook boiga sense media YouTube onyare ko gusanga naitwe abokobeke kerengero kyago boigo asomtanda yito nekero gwikira sense media Facebook mwanchito murigera nabo kunyara ko gutubwatia iro nyare go kwemanye gati ari to gusanga naye mambia ya bono igonga annoncia sore beka ekerengero kyago totebi muno bogete totebi igo kura sinseme ichugose bokendumboro embule go tumwa chito muri asuno mwaso ororete saigonga annoncia sore nabo to bekere kerengero kyago kyabona mambiga abani ikiye bachakire go chanka ase omutumo kwa make bari batachite nabarobu baligani omwanchito murigeria iriyo nyare go kubasemya boigo ebuna twateba kabana baikiranye na sore basemi obatebinga keroli skuru nigo ganeri wakoraiga na igaigongo manchito murigeria ne chinga kichinde nande cyo konyoringa ensemeri yichisemi nabange boigagende tokone kiwa AK abanafunzi ngo chabarika boigo manchito murigeria semtandaito we Facebook karwa ikiroro nabo go to follow ikasensemeri ko kwanga YouTube nero subscribe iriyo nyare go kubwatia emitando yaitu naboigo go kwegokia nemero biri itasegeta sengitu ya Nsoko TV korende ase namba yitu studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yo moero boigona bakunyara ko gusanga n'intwe mambia bono unyari ko gotebye nga
ekerengero kia gonkere kike mwanchito mulira kurenda ndaro ligati abali babekire ujumbe yabo kusurwa karwabo asenambe yeto ye studio etunyare togosuka moto aigando chomo soribwegeso no alime yomoroberio kurwa sisemo chana kuru City Salam Scrap wekaga chiba sobo autebanga good morning kwane fans wonspi ben Soko TV nando bateba soime yomoroberio Boygo Rogers nyari kia gonte ibwa kiren Soko kurwa Amsterdam Netherlands watching live on Soko TV na Aiden Nyariki Maya Nyariki kirubo panel visopane mongna mocheche la mekyobuba Nyarombe Anto Ragori Kaka Junior Joshambia Trimba Kevason Kirwanda negatia bando manchito murigelia kwa somande bonsi boigondo Rogers Nyariki nera gotebanga no alime yomorobirio kurwa chisemo neroyo boigo Blue Vini on Tondi nera gotebano alime yomorobirio bwakire byakurwa South Migrango eseka kuniko ndani boigo pilipili hoho nera gotebanga no alime yomorobirio mpaka omwerio nanda gotebanga emambia emgia timani twabokire Ben Orina nerega goteba aigabwa kirebya nerolina Ben no mwanchioye Sintiorinia emambia ngia goteba gochia statu mwabombega omolia Mama Merkerbona ombega Rita Ruka Meren Mora Ronald Ombega Stella Miles Okemwa Jani Moreka Kajen Margaret Tarasa na baigondo che good morning and Soko TV every week bana basketball so Kurado Katal watching live and Soko Bwakire nando musolbe swaga igago tebanga kirandi Dennis Eki musolbe skorona kuru City Salams Club wekaga chiwa sobo watching live and Soko Bwakire eno kumochere shikamo kirandi Dennis intebe go seri tukolegoro yandonare ogotomerete ujumbe ndio nsigagu eno kumochere it was Father's Day erotima ite mwanchito murigelia ngingo chagotebguga iga ne jirani rero ngo muruke jirani mwanchito murigelia mitigo senali teke kira kirende tiana rasoma ujumbe mako gotebya eno kumochere atashikamo Soko nyasayo nganche naro litkolinde kurwa isebania border kuganire staff to kora na Barubega Customs Kenya na Customs Tanzania emambingia Nixon out the morning Nixon kurwa Kibirigo town watching live ngwanire abantu ba Kibirigo Samson Millie Armstrong out the babukera sakwa bwakirebya nabego Jonathan Matuku nera uteba oh yes good morning to you mokolera Jonathan kurwa nyamanengo Kyombu base ndani hadi mwisho boga boss Eriko out the boss Kombo na dolini oekurwa Embakasi emambengia autebanga ase Mama Nyanduko Jackson Kombo Godfrey Dolphin Teresia Oteri Ositu Omwamba Nyabuto na Eric Bosire auteba tumoba Kenya sai amatukonsi bana auti yomwanchito mone tinga kichons piga kwara motemnya sai ngambia mona subu mo kwangete na ndekwa nyerene kangane kolindoro bogimo wikyagera nintuturanya tokomendo mwanchito murigere nyasaye nere otolendera koleno mwanchito murigere mambia bono onyengwate 3 mino happy Father's Day itukolia lero nandikara muishiri happy Father's Day lakini rene gana ligania Innocent nere aratokwania Innocent good morning Diana ngakikwa bokire bia na bokire na inchira bokire bia igoro yaringi Father's Day biya mono ase nyasaye gotwali baga ko babatata na mono ase irumbe yabasacha bonsi yaso obuiko bwinse toteba ni happy Father's Day no nya tonyolire litukulia lero kora lero mote ba Jumatatu mote ba Men Crash Monday bono mete Innocent kere Men Crash Monday na bo again tonda tebe ne kega usacha ndo sia soberte asembambi yabono unanya saa kwa tuguchika bwirae na ndorae baliore na barabugendra gukora emirime iyo ekogera obaelibaga nigo bagokwa ebirengere byabo litukuri igoro ntwaro chogochora gokorekana gochora kwa ringe balia bagotebwa happy Father's Day lazima batebwa bali responsible bali bagose bamanyete gose ningi bamanyete gose ningi tuliwekeria baswati onde bwenzi na atoka no lyo okora kende gionsi dabagotebwa happy Mother's Day abasacha abakubikiru conditions denaro tebeti gota batebunga happy Father's Day to all those men who are responsible
bono usinyunga ki lakini ngese innocent mbari bari responsible tari yondi bwensi agekwa bokira bera bokira innocent ndoche 12 chietire maega ichinsa 12 sitalikie jira bogire 22 mutinyo erire nse eliyo ba intunya sai na tulindete kabisa na ndego ndagotebi tuli nyasaye ngambia monekera matuge kamina yachire twamanya ngai moberete naringi nakuru twa maigago nkoretere nanchire kuruchinse mu kiri cya lanet estwarengeli tukoliria bagante bigo gike studio okwan Diana na mukwaniri abange bare gante Diana mukwani na ikiria maigago gaiga na yanchiranire deni ya netereti yairire wanchumurigiri nande boigo na gukwanire na ya ndonsi asobereta sembambia bono kwa Diana gotebiringa kyogendete ko bagugukwana intugo chaga igase studio namba ito studio nako ya na boigo nako sensemeli gutubwati umtandao Facebook na boigo YouTube aso subscribe na gutubwati binigeta seni kya ugen soko TV na mbeya muru beline soko bwakire nchenayi ulibaga nkuru ku Innocent Onyango na anamono Diana senye nchondo che lingana lira buna liro liri ikire chinga kechi 13 maiga ichinsa 12 gento ndatebyo muligere lya sembambia bono asenye ncho ya amangana manga gendete insi heliyoba gento kelingo gatebya sembambia bono mwanchu muligere linyore ngesese kona gwekona kobe ngondi itukeli monkwebere kogebune esese eliyo manya sese kona wekona bune ngondi itukeli mo wala ingwebere ekoge berako kalindi terende kwamanyire nesese yalingi abantu bamanyire boigo batebya go bakesimi batotebi barabuga kibago interpret umura baro yose mabia bono ekara datebiringa esese kona wekona kobe ngondi itukeli monkwebere koge manchito murigeria na bogotebinga ninki ringanirira buri gukwanira asinamba itio studio 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trainer namba yo mwerio abo wake simi gusobeke kerengero kyago boigo asensemo yaito ya Facebook na bakunyara gukobeke kerengero kyago ru manchito murigeria weka YouTube na beganse media WhatsApp igonge mambia bono nichiga kicho wake simi na ndonye kwebete ko wishe tato mino happy Father's Day ngokuninkoe second year ya monyari go komo wishe happy Father's Day igonga nabo kunyara ko wake simi mwanchito murigeria tunya to gusanga na imambia ya bono tebye kerengero ryokyo yani otebe kerengero kyago kiringani gito lira na nande umusori wesu kwanira go chagaiga nakwana umusori wesu numuntu umiya kurendega igetaka bora kera namugane dichinga kichi yabene kera ndoro gongorwa nakuru asema mbia bono mwacho akigwa mutaita hokonye na mutagete morore lakini ndetacheti korolekana igasirete nchera ora gitaba iga burite abandiro meto musurbesu asirete nchera Nairobi ga bona bora nyole nagu na nakuru agasira nakuru gasirete nchera okay bachubuliri ko igure sembambia bora bora ndetwagotebiri igogototebia nga esese ekona gwekona kobe ngondi ritukeli monkwebere koge ototebi nga lingani lirirabu giriko bali gukwanere namba ito studio gere 0788666663 yani gere 0788666663 einere nambo gutwakira esimya sembambia bona ritonyara ko batugukwana andosia soberete doche chia butukire 15 ne moma ga ichinsa 12 ekera togendete koba asomurubili nsoko bwakire na ndimo nabona twagotebya mambie ne yogo chake iki ekera togo chake iki banyenga ne binko begete busyo na ndebuna twatebire nabura ase ucha konyora chisese nchire da chiro chiabwo chigoteba nga china chiro chine chingondi chire chiwe chiwikali tukolikoro kwala misio nyole chiakogire aoteba krandenisi gasiarenge excuse gige isanire nkira isana kitu yambo atesimeye ndatigana krandenisi kyana botura ruhane mambia bo Helen Soka TV bwakire Soka TV bwakire Kairi ogirie TV na litora igwane Kairi ogirie TV to igwane Wanjito murigeria ko wake simigo cha studio itoene kya ngari ogiria gorie TV no rikete tunyare to kuigwana kuri nera boko genda wake simi
ochase namba itu studio 07886663 078 mara kabiri 6 mara gatano na tirinere namba yo moyo sangana itu tebinga kinga ni dira buli gokwanira eren soko tv bwakire my sister and my brother wakire there wakire se wabona yera na bora utamanyana bora uno mwana bumo mwana bumo nginambio Age kwa bogire. Twabogire biye. Aya mwabogire biya. Twabogire biya gaiga. Ono yiteri. Ya woni minute gakifia ngo. Usangiwe abantu tubona kubira yabarai. Tukumanyanga amanzi n'uburi n'ubwire rubo. Yiteri nabondo utekifia ngo kana bori yabite gutira yonga. Kuna weko na bune ngondi. Kuna weko na bune ngondi. Na bonje do tenga na were yonga mambi. Ika tupike kuna kuongera barai baito. Mambi to kuma ya usento boli na into tuogerero. Mambi to kuma ya usena into tuogerero. Yebo. Mbiya bora sana. Ngai wate bo bere to mwana bumugina. Oh. Diana ngwate kwaliete ira. Mbono ndigereti nche gagu ngike bakachisemi chicha bokeira go. Bokeira bana go bokeira na go mete riende na onye kira tan. Kabisa kabisa. Bokeira pakati toga na bangu dunia wana. Agungange. Asante sana. Sawa. Mbiya bora sana. Diana. Ikasa yubuda gwate bigo. Oiganje nke innocent. Kora so bwango sana. Tukoroche kwisle ya temba bwakira abo. Studio tu atebire bwakire gaiga se studio tutamanya bwa soberete na ndogo teba nkurwa ngumbu Daminstan no wateba uko pamoja na sisi mbuya mono sana sibali mwasoire dochi abutukire 19 dochi innocent yonganchire mbwateyo moerio era nsoko TV bwakire bwakire wiya Kiran Dennis talimangana innocent ngagyo mwana minto kwa bogire na bogire bunya sauti wanjira Ono tuanchakire kuyalika nike wakili tuko. Okay. Torre akili tuko liko era. Ana maene. Talimangana soko bamba bona mambia. Nje atinda akora bubu mwana minto na teba na chete na kuruga to kole gas. Statement eko oye withdraw kwa na uya. Abantu bayiwe. Na chete na kurunga nyoro musolibwe gisusu ale gas. Achi konya bali bakali dio korora. Na ajira dire. Statement eko kwa na koje withdraw nganga acha na robi ngasira. Ingyo manyete. Divyo ma teli tanga ni bono umuntu ngate direction impe. Bone iliya kabere ke batia ko ngate direction. Akanga direction yake no manyete. Ume nande sasa nyine torami abasani mbale chingondi kabisa. Yani ako kwa direction yabo kora. Okay. Ngakipukite ko ruabo. Tuabo kiraiga. Nechi ngondi toigwete nechi mboli amini chingondi nechi sese nchiroro kulende tukale otebanga na boko nyore sese ikoda gweko na kobe ngondi kulende lituke limo na bekwebekoge aya korakirera abunge sese kunya gweko na koba engondi uibono ninche usaje aseki nkonyo rule tokotenga umurayo tuachora umwe musio tuachora buri uyoregeti uyani tali gukora kinde pi uyani etu amurura agachikomento umurui uyumbu sapi mambi kweba ngana ai mambi ngomanyete na inja abantu baminto ekeroge na inje ndoje nganingi saine nganondegeti na yabona gwachaka gokoga. Okay biyabona sana kira egente kibona ngo kerengani intwe amona barai boito bali tochorete biyabona sana Kiran Dennis nchechi statement chons na teba na withdraw echiane chance pio mwanjito muligire na tebire nganekene na teba mbiya mono Kiran Dennis Kiran Dennis ngorobe kadare babia baro guruda guru chaga iganda yare gikwaga delia kore boigo nimbuyo ngorobe kadaga teba ngani gasira isi asa atararobikana aigando choma goteba nga SSC kuna gwekona koba engondi ritukerimo kwebere koge
Unabono, Egypt has never won any match in the World Cup. Finally rero, yakoa by disciplining New Zealand. Erike makworo koronya byosiyesima ward Nyamira County. Mwana miteri kibwakire kuri abgesima na ndenya byosi yakuru nimanye tenga bono Egypt umwarabu minimum farao sembambia bono muitire mu New Zealand nere oretirire ndiscase chitimu chire asorogo rwa Africa ise kuligera Diana kemina nekia World Cup na kegenderete igamanga agendete gokorekana Cape Verde nero mate yarwite chigoli ibere ase ibere nekera yakaba keko gosoli na Uruguay nabo igekero kuligera chitimu chinde na jire chianyara kwa chikonyore mesabule nchiro chikonyora chigoli chinyinge Tunisia egachenchio mokocha kera yabwe ya chenjiri mokocha kanyore gechunchugo bado na kibabu ate kero bwate gechunchugo mate ne chigoli chinyingo gweteli asole Utaitinje hichunchugo. Okay. Chietire 23 mwanchu muligeli maiga yechinsa 12 asembambia bono tokoga ndo mutimu ko tokoirana togoso asensemo ya maya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumia asegari enke ebasi nonyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana chense. Frida Kirugo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke na Kige Kos,
kiamesa ya mang'ana maya oburimi bw'esiro y'obunda bwense kurenge tari nchira ndio sura kroburimi obiyoke enyorera ibaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobose igrio burimi bwekerero nechikoringa asoboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamora goba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwanchu muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atana bera seiki mwanchu muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ore asi chinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bagako iwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako iwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke ige korugeito tunyare kwa batoko ekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyara kwa batogo koraleria okoralikuwa nyagosira asenjira ebwenerete Yensoko TV oboroso bw'omugusi eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi Murigeria sentundene ni gotogo so asensemo ya mayana turakomanyinga ni kigende tokwene kiwo kurwa sebinyoro bito chia bisi na boigoche semo kuri ntugo chakabene ni gobomere bwo musayo yomo otogete mambia heads kuri goro oitire na kubekwa rochia se kinyoro kebucha ime Stronga West Mugrango county ya Mera na korengane kinyoro nyagusira okorokwa Eric Bange ni gakuru ensemo ya Liamoni meagesima na boigo nigo alikira somo choyomo ase kinyore kibuna oyo kogera amarwa aliatanchire abanyakiro nyoro nigo besogetie na gukwanira engane yuwa bwase bagikireti amarwa gendete koniwa aschinseme cyo njito murigere no roboti rwabetero kwariganirwa asubikiranu no musaketo Vincent Munda turanyora subwagale abamenyi abo basironga nigo babokalero mambya no muishano chinga kibanyoro mubiro bwo musawo moko rutire rocha sengoroime asaba menyi bensemi yo bakoroserie kebo kematoboli egento giakoreka no mwana ito okorueria moni otokole roche tugutira mache meribwago imega kitokonye abakungu bakoibora maina nyasa umwana uri itire njerembe omwana barire to mogongo burure kakia bakumbo ko bara maina nyasaye abamenyi abo nigo babwatwa monekiriria ndegetindi na gotonge bomenyo abwa samaru akoniwa egento bega abanyakenyero bagoteba yamateyo ne maite bunanya gusirasirete cheta igagacha akabekwo konia maru omoswati oyi ato chane ta konia maru amaru aruorora abana baito basome abana bagotinda mambi sambiri baka magoroba bana mbari kogenda mugondo nonye nigo abamenyi abo nigo bagikeira amarwa ayirete melia sensemeyo ase bagoteba niga baete mechande menge oroja abantu tubwata abana basinini bamenyira amarume no bamenyete nande basomete
toko barigeri tigasi ciasinya amarume no bakorete o maruara iga to chandire kenyora abana baite bamenyeto mbaiko cha chinyumba sironga ibucha amaruare ga to chande ga kia bangina kurango nigo bana bagikire serikali asogoti gotoko gotarusia marwa sensemeyo abasa bande bagoteba abanyimba nigo banchite kuye bango na gotiga maroko gendra ko baikabu abana baito basireira marume atosumbuire ga igatwakwanire kerenga ki ondete yogo totegerera tubwata abana bagwande school ndubwati muntu ogotokonya abasaja bitu bagwirira maruime abantu bakure kenyoro ikikitu abana batano omuntu bakurusia maruso barere batoletera bakagesieri abana baito bakure baerire kesa kukia mambinge iyo nigo bakobolia serikali imukiga tambukire getindi ochiase bale bakwenga marwa sensemeyo nabo igo banganyia abanyanyimbo nalia marwa arasiriwe igo tu gosabaga kia abasikali bare Nyamira basipi barusi bwo abasikali bachenji bwa abasikali abangao bache bakore gasi bwana ntoko manyangi togo kora serikali tokonye tuachane kirega kiaba abibare gati kaba tokonye gaki tokonye umobero yo batechinga machintindi nabo igore gutyoka nigo irwa senkendo ya Nyamira n'abanyanyimbo abose gwikabono iga abanyanyimbo banasiro musayo yomo uyubakagire tora abakonye no butukyo bwo Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchu muligererie kera chetri chiteke 34 na inyama igaicinsa 12 nigo tokogenda busio asumulikyo butambe ase wizara yoberania bwa mangana yakera ero Steven Saboke boigo abetega kwarigani egatia barai asomo yega bugo changira ekanisa eyamo asensemo ya masige mwanchu muligererie na monondo chegatia barai baikirenta somo yego yubwo mochango no mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati na boigo nindo chomo Solicitor General Shadrack Mose muliki butambase wizara y'Igisemi John Ololotua na boigo umuliki butambase wizara y'Obochenu Dr. Ouma Oluga egati yabali babete bagwikira na senseme y'umwanchu muligererie nigo chi siasa gose siasa yale ngoro yo kuligererie nganga ke serikali y'Ikobage gochorwa asentunde ende yakabere. Mbingu na dunia zimsifu. Somo la pili. Mungu inakuelekea. Mungu anangoja kuanguka kwangu. Amen. William Ruto, Paul Simba, Mutume, Bagaka, Adengori, Muracha. By the time Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wanashikana mkono na William Ruto, amani imerudi kutoka siku hiyo. As you're aware, we serve the 5th administration of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. It is through the teamwork of His Excellency President William Ruto and His Excellency the Governor that all these things are possible. When there was divergence between, for example, the opposition and the government, there was a lot of noise, especially in Kisii. And my brother here, the governor, struggled a lot. Tulikuwa tunalia sana. Every day tulikuwa tunaombea Mungu amchunge. Lakini kwa yari ya Mwenyezi Mungu, broad based happened. Raila Odinga, Prime Minister, wakakutana na rais, wakashikana. Tangu washikane, we are working very well at national level. Na chama imesema mambo mengi na governor atakuja sema yake pia yeye ameleta. But because of the teamwork, personally I treat the governor as my brother. Mimi namuita before even I call him your excellency governor, I call him ndugu yangu mdogo because I respect him a lot. Tutaendelea kufanya kazi pamoja both with the governor and with the president ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Mmesikia within 1 year tumefanya hiyo primary school 62 million. Digital hub hapa 10 million inaisha. Hapo Catholic tuna raise leo milioni 15 chingo kwa ratore nyuma yetu. Itino bakomu andi chikoro chingia. Alafu hiyo mambo ya machi tutaangalia pia bohol. Alafu tutaangalia mambo mengine ichayo. Abantu bamito siasa bado. Bono iga bakumwa kugo cha January. Tigatora kolera abantu baytegasi. Ebintu binde bya siasa biche gocho mwako gocha.
asibono igatebya barayi baino babakolere gasi omujumbo ino motebi tokolere gasi toletere chipara torose bichiskuru tweka manje ko chaba ngiraba bacheroche eyele buya wasere bobe. Mukubali mshikilie huyu PS. Mukubali mshikilie huyu gavana wenu. Msikubali kuuziwa mambo ambayo hakuna mahali itawapeleka. Hawa ndio viongozi ambao wako na budget imeapproviwa juzi. Si ni kweli? Mwaka mzima wako na pesa. Mtu mwingine atakwambia useme yeye, useme huyo mwingine na hana pesa, atakusaidia na nini? Kwa nini si kweli? Gavana akakubali kushikana wakiwa na mheshimiwa wetu baba ambaye alipumzika na PS na wengine wakashikana na rais wahakikisha pia nyinyi mko na share kwa hii serikali. Wale wenye waliwaambia hawana shares wanakuja hapa na mnapiga makofi wakitusi gavana, wakitusi wengine. Hata nyinyi chajarukeni bwana. Mujipange. Msikubali kutumiwa vibaya. Huyu gavana ni mtu mchapakazi. Na yeye ameingia kwa timu yetu ya broad base. Tafadhali na yeye gavana tutamharambe. Gavana Simbarati. Gavana Simbarati. Gavana to join broad base to my tenant broad base UDA regarding ODM. To amyoga sana gavana to join broad base to ribuya. No na magendera cha kirucha mangi. Monyuwete gaki. Nani tigamba tebi mo base ko abantu ba mambia. Kaba abantu ba bono. Bono ne serikali ero ya UDA ya William Samoei Ruto. Ibaeto mo PS. Omo PS yo yune kubaga ko kateba ngai ai computer everybody. Muchumuliri abu negati yabarai bari bakiranite ase kanse ya St Ambrose na ndibuna kwigure babeta bagukwana totete na boyigo mwanchumuliri twigwe nkwana yabetege gukwana muri kibutambe aze wizara y'Ikisemia Selieta John Lolutua oyo aselitukuligo rodere obetega gukwanera iguru yobuya bwo kubwatirana egati yabayiboli aborokiwa na aborokia eliko nyarakaba bakogendera na koranga cisukuru ngo nyarakaba kiri kikukini birengo by'Ikisemia na boyigo nigarore kanete gukwanera liberera lyarorekanire asama tukabwango asi cisukuru kinyingo mwanchumuliri kikarekaba kigo sambwa mwanchumuliri twigwe nkwana yabetega gukwana litukiligo. Jina langu ni John Ololtua, PS wa Basic Education. Hapa awali nilikuwa PS wa Tourism. Na mimi ni jirani wenu hapa Kilgoris. Hata isinasa kuja hata mguu kutoka Kilgoris mpaka hapa sio mbali. Mheshimiwa Rais amenipatia nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa upande ya elimu kama PS Basic Education. Na niko na jambo moja tu ambayo nataka kuwaeleza, maana bado nitapata wakati ya kuja kutembea mwenyewe ili niweze kuwaongelesha. Lakini kwa siku ya leo nataka tu kuwaeleza elimu ni kitu muhimu na serikali itasidi kushikilia. Unajua kwamba Mheshimiwa Rais ameshikilia kuhakikisha kwamba mambo ya capitation na uajiri ya walimu imeshikiliwa. Kwa sababu gani? Sababu hakuna taifa itasimama bila elimu. Kwa hivyo wazazi na walimu na kila mtu ambaye wako hapa, nataka tushikilie ili nidhamu isimame katika mashule yetu. Hatutaki kuona mambo ambayo sio poa. Kila kitu ikuwe poa. Lakini tutakuja wakati tuko na wakati ili tuongee. Sema nilikuwa nataka kuja kutembea, niangalie mashule, niongee programs za serikali. Wakanitega hapa na wakasema lazima nifanye kitu. Kwa hivyo hii shule inaitwa St Charles Kabeo Secondary School. Kwa hii 2026-27 financial year, I will allocate them 5 million. Na pia unajua hii gavana huyu ni neighbor yangu. Na Esther, wapi Esther? Na nimeona rafiki yangu Jabet Nyakundi yako wapi? Huyu rafiki yangu huyu. Wameniambia nikuje nitembee. Nikishatembea nitembee nione mengine ambayo nitafanya. Mnakubali nikuje nitembee? Hata msipokubali nitatembea. Kwa sababu mimi ni mwalimu. Na lazima niangalie mashule yangu inaendelea vizuri. Kwa hivyo mimi nataka tu kuachia hivyo, lakini nataka tu kusema hii mambo ya shule ni jukumu letu yote. Wanafunzi washike adabu shule, wazazi waongeleshe watoto wao, serikali itafanya jukumu yake na kila moja. Na andiko na imani na kanisa pia iweke maombi
niko na imani ya kwamba nchi yetu itaenda mbele, elimu itasimama vizuri. Mambo ya nidhamu, kukosa nidhamu kwa shule ni kitu rahisi kupunguza na kuimaliza. Wanchumuligili orobotiro kubwatia bono nuruo uyo kurige kirugo kyo bwemsie kurwa ase county ya Nakuru nene mona ase ward ili kurungala neti umoja wanu mwanchumuligili nere litukuligo ituko ya Ijumaa niga bagagoteba ngabagusini babwenete koba ase maiga yumuske Fred Matiang elie ekera konyara koba gakurige kirugo kyo burayi bwense mwanchumuligili niga yakwana asomo yegabwo komweni anyagosira kezia oyo le muswati umwabo mu director bwegitasen Giensoko TV usina Nakuru county tukorwa tochipa customer nyatega na netu moja ward obwamate waito murtu aite koros to igentekemo ketu abere gentekemo kunyara guikirania awahemu yakobarais kuyariga ni waito buna turaiga bono atwende kuyariga umaite ensoko ya machi gochaga kurwasigiti ikire tukuriye no twachira turiye tukurusito mate na twakirwa mafuta ikire twakirwa mafuta aso mwishimiwa Matiang'i anyore kurwane robo gambia se kirama gya chupiri nantu au no toroji na musio nditayo nyoko goteba kando tawa kwa ku abantu batena turwane kurunyomba kwanza nyombe to kwabuza kurunyomba gocha isiko igo kwabuza kurusiko nkirina kurunyomba gocha isiko to jakera ase Matiang'i nere chama yaito nona anje sengo jigo contest kurwa ne yeyo to call nominations to gukora nkonyore ticket inere patiane bakomwe asengenjo yo kulireria finance period bono yaite tigune chinguru egente kama tu ali raisiri nkerina ntogendere to kufinya mwana inje sana kawaida kasi teyo nekireba kupeka penalty taxes kila kiregento omuntu nguchi kotarari busa oyore common man kera mutumba ne nantu bagatamire bono nyabe getwe tax isi mieji toeta abana nyabe getwe tax kirege ntukio kuchikomenya nsei opako bako sacrifice nagasinchiyo bono toko nyona toko gendera ku support tutatembea uchi kabisa hatutakuwa na kitu na kitu tena tunyare kusegetana tuligereri buya tochore buya karenga kinyinga bante bare goteba buna ntumanye tu buya ubugambi buri nyumba no buya kyagere bukunyara gotokonya abatugutamira aso mugambi anyara gotokonya iria tugusika mutweni go muraibenso iria murutenere haraiti igoro mokonyi w'egishiringi chimilioni 5 nemo haseri shirika ria St John's Ambulance imiensi ya Kenya nabege kiginga kyo mogondo oyibwe keyebo ensemu ya Upper Hill chishiringi chichire chimilioni 5 chogokonya obwagachi bw'ekigali kya ambulance ekichire 5 nemo 15 nemo mwanchito molige naboigo abagachi b'ekishiringi barachikwegwa nigo kirachikunyara chikwene kyabuna enseme yo kunyari kwagachi bya nabege bintu byonsi biribwanirya sesete yo binyari bigwekiranirwa yakinga kibego mo raibwensa tebete na chikobekese yo muswada bw'ekibese yo mwakoyo oyora chikorene kyabuna uchumi ense ya Kenya nechigosuka mutwe Omurai bwense William Ruto nigararirie obokonyi bw'ekisiringi chimilioni 5 nemo seri shirika ria St John's Ambulance Kenya naboigo ekiginga ky'omogondo ekeyemo ensemo ya Upper Hill siringi chimilioni 5 chogokonya obwagachi chigali chi ambulance 15 ne budget y'echilingi milioni yemo kero mwaka ochako mwaka ogocha. Today I reaffirm the government of Kenya's commitment that we will give you land at Upper Hill. Kago kwa nekero kiebaleti entunda yemerongo kiandana gatano yaene kigwase nyombe nene yoborai aiga Nairobi orai bwense nigaine kiabuna taito didio mogondo yonsemo ya Upper Hill nigere tayari koyigwa korwa se wizara y'echindemero seboigo lishirike elyo lyaboli gwekona nendemero yabo erembara bale na magacho yebunge ase serikali erache kobeka ensemo silingi chimilioni 3 asobwaga chibwe chobisi cyabo kinene naboigo chimilioni 2 kigendego kine birengo bya magacho asendemero yabo enya ensemo ya Upper Hill. I made that commitment and tomorrow you can collect your title from the Ministry of Lands. It's ready. I've also engaged the Speaker of Parliament, and between St. John's Ambulance Kenya and Parliament, you have agreed that you will surrender
the small building you have near Parliament, and Parliament is going to give 300 million shillings for you to be able to build your new headquarters. Murai bwense boigo nigachike wizara y'obochano ukobeka ensemo chibesa cyokogolera lishirika elyo kigali kinya 15 ekyo ki ambulance nago kirika inse y'omorobelyo osha. I've instructed the Ministry of Health to buy an additional 15 ambulances, modern ambulances, and register them with St. John Ambulance and register them with SHA so that they can be covered, and all emergency services provided will be paid for by SHA. Nase nkwana gochia sense rutoniga enekirebuna na achieko bekese yaso mswada bwechibesa bomwaka oyo etetigwe ne bunge elyo obelichiko elinde serikali enyole chinchira kyo kusangirelie bango na gokonya gokini amagendero asechi sector au. In the budget and the finance bill that I'm going to sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to make sure that we cover every aspect of the commitments we have made to the people of Kenya. Aseboigo boliri abayiboliko enekiango kwana bali n'abaorokigwa babo elyo baeneke chimbwa chingia elyo gokyani ebikole bibyabeire biko enekigwa sama tukabwango igase chisukuru chabeire chigo sambwa. This past few weeks, our nation has regrettably carried the pain of losing young lives in places where children should have been safest. We mourn those lives. We stand with their families, and we pray for the healing of those who are injured. Kolibo teligeta senigi nsoko helitaria nende bora mwenesi. Wachobuligirili sema mbiabono nigo chetri chiteke merongene na kenda maiga ichinse 12 togenda kuligirili maiya kurwa segeta senigi tugiye nsoko TV nabono mwanchu muligirili omuraibwe omokonyi bwe kyamagia Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigo bono amusabiro omuraibwe nse anyale ko baga koigwera abananchi elio banyara ko bakubwatera nasokora emirimo century ndongo mwanchu muligirili niga kwaniraya kera bono kurobekana kurobereiri chitalike 25 eliko bainyora abana ba Genzi nabo igo bali basireti ubugima bwabo kubwatekana no kurobekana gwakorekana to mwaka bw'ikirubere 24. Katika upinzani, kwa niaba ya ndugu zangu wale wengine tuko nao, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, mukiomba jioni kwa manyumba yenu na sisi mutuombee. Ama namna gani? Mutuombee ili tushikane mzuri, tuendelee kupendana, tuheshimiane, tupeleke Kenya katika ile style mahali nyinyi mnataka tuipeleke, ili nchi yetu ipate maendeleo na manufaa. Ya 4, wiki hii tuna makumbusho ya 25th demonstrations 25th of June 2024 against the finance bill. Watoto wetu waliuliwa wengi na serikali, na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu huko, kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali. Wasiue watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui, na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba. Ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao wako kwa madaraka. Na tukiwauliza wasione kama ni vitina tunaleta ama ni chuki ama ni uhasama. Mimi niko katika hiyo style ya Richard Onyonka ya
amani na kufanya kazi kwa ukweli na kusimamia ukweli. Muchibulili tugutigana nengwana yo muske Fred Matiang'i bono nigo tokogenda busio na koiranira asibona umugavana bwe county ya Kisii Paul Simba anyara ko bagakuba muchia barai balia bagendete ko bako emurunganiria emirubilia ya magenda agendete gukorera umugusi na namona sabiri batige gukora siasa ekere serikali ya county agendete guikirania emirubili ya magenda. Naso muchango bogo changere kanisa ye parish ya St Ambrose Kebeo. Haigani go siasa cha magendero chebwatanse asomo governor we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati agosia barayi bali bakwamereria na kogosia magenderero ayuago kwa na goli be birakta mondo date ni date ngi birakta biri nebi gotumire muaro le birakta ga nebi gotumire ka ki ganda bol mono twanyo robora yugo so ba ingu ari go kurukan inkevi de bata go korena daraja mingi bata rosereti inki bata rosereti airport. When the president came here nikauliza yeye barabara huyu mheshimiwa Manoti alikuwa ananipigia kila jioni Simba mheshimiwa ayomurole na bakondo bare kumubunga egende Gionseri egende Menwa egende Matielo ofu igari egende Nyacheki ira ni Nyamate ira ni Gionseri tebe president ngatebe president president gani kana bwana umujungu na kemo kadana ki onyoronye bikire budget myake yene ngaketa nyako bikire budget arati ni gate bagendrete gutingia esegita yobo chanu asene kebuna nige county ya Kisii yagachire dispensary keresa brocation yonye yo mwaka Manoti agachita agatigara njira kraso ketijaba lero gendo role kitwa koliro na weke na weka 22 million ese project yetu Pienso debe nataka kitebe rebotri ata kitebe level 4 Kisemi kobeke bungu kyobukima gochi asaboro kigwa nigo Simba agenderete korosia ebirasi bya ECDE nabo igokwa bana bwo amabere n'amabere n'ubuzima bwo bitari amabere ari kimuri e packet ye mabere ari na rutaina abachaina kwanza baine tiare muganda abana bamugenda grade 1 na grade 2 wanziro mutinyo nane oyo kianda ngo banda amabere na barobanyi Omo chumbo kitutu chache no tichafeti nyakundi nereni gamwakire kokomorai wense Omoske William Ruto asama gendera yo anyarire koreta ime ya rogongorwa gui etawata matuta esengento morai yoyo okoro William Ruto otemile ligeleni usieye kwa wate stadium moisonde anakoe milioni mo toro sistema stadium yeto bono ya si constituency otoyele tipara si constituency kianda kile constituency nyore parela William Ruto otoa chereche affordable housing orosi tichiro kile constituency na kongwan tiwale tichiremere tiendrete otokonye olenga moina KMTC na toachibesa toa cheke MTC yeto nero mupiasi Steven Saboke nigate babuna okubwaterana komorai wense Omoske William Ruto amu mugavana bwe county ya Kisii Simbarati na kukwirira magendera mange kwene kigwa ase county ya Kisii. Umesikia within 1 year tumefanya hiyo primary school 62 million, digital hapa 10 million inaisha. Alafu hiyo mambo ya maji tutaangalia pia bohol. Alafu tutaangalia mambo mengine ijayo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja both with the governor and with the president ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Ko reporter Geta Senigian Soko TV kurwase bunge ya Bubasi county ya Kisii ncheri ya Tanapo Renaris akama
Manchumuligiri cha etre chitake meronge 5 na 5 na ibere maiga chinsa 12 gwikirabu twikira mweri maiya daro twabwate semambia bono gukumanyanga ningi kegendete kurinde kerada yana tugukwa na boigo wateba ngari tukulie igoro nigo mware go chengira aba tata bali responsible kali aba tata boka yare ngaba tata aba sokoro tumete sina sokoro bakorokera kiri tata sokoro ni sokororia mnana kaigure bagote lakini bali bonne kero tukubalenta bonsiama bakaba sokora aba ni sokororia kurinde bali responsible leba ko kolega sia obuniganire mate kwegate ba men should provide and men na ubakoleta security one binde byonsonye kware ko bireta litkuligoro anye nkwetwe kewa muchano no romonene sana wanchumuligere gara tugukwana boigo manyengo no mutinyi togendete kwa batu guchingira nane mono kunyura ubugima bw'abasache mirimo bagokora nabwo asebirengera libya bonga kyobo chenu bwabo bure kogera okonyora kirigento kilikira asenka na ubako bekiruli mocho na ubakora mangana mange na ubagusabwe bese yokogenda na ubakora kirigento kilikira asenka bangokora muri kurendo umusacha gabwate semene nero bwate tegento gigurukungesiteri yokora familia chiriwe chibosio litonyara kwa batokora nga twanyara kwa batoko genda busio semambia bono mwanchumulire seringana litulirabu nabo igo tware goteba nga esese ego nabwo yakora koba engondi litukirimo kwebere kuge lio naliringana lito lirabu twabwatekero gukwana Diana igoro yabatata na rochumura ndio yo mukoro kunga Kanyari Pastor Kanyari nigamanyekanete sumugano koretwe ingakyemenegeta senia kemasbare ko bagoteba nga ari gotebya ba igeno baye banyara ko bagusmikente tere yokonyora maseseni kurindiri tukuri igoro tari ko bagagukwanira igoro ya maseseni igarorekanete gutwara egento gekuru ku Diana gekuru kwa Rioroche gusegare korekana kage chiri mono asikilia kare goteba nga bana baya tigire tuno motel yo chite ngumuri kurunga Betty Bayo nigo bakale na ise Olionde okurunga baba wa kambo agoteba stepfather abana abo agoteba nigo babeire bahiruki semi chiyo gotaka kokora ebintu buna bitabwenereti n'ichimbwa chimbe mugako ina baorete kurwe pulpit gakorandi abantu nanda akairaneri sana yento naro innocent ikorokoranga mangana ali gukwana usikoligirie bukwandeta yalikire mangana ali gukwana nali ali kurusia nkoro ime kabateri oroche na gwatebanga inki abana bane batali na nje inki bawo koragali ikiyagara nabane naro chinage chiri sana agatiga kurandia agachaka bono kwirandia kila batebinga basacha tugetira mangana mange sana kero mugendete gutwa kachingini mugendete gutuminyokia umanye nga ntotakiri gutwara rito bachedubi yawe biregerera mubasa mental health mubasa kwikamwato tebinga bali responsible bo kana magana innocent njenga ibona tutubwatamba mucho manjito muliyele ngayitubwatamba mucho oyo no muntu bana baye bali gali innocent tubwate kigambiro toko genote babana banenta getega kyo bana bao bano maitera barabungo ikira bale batebi guchukora ngo gochora rabura nyor bagatebe bakoro gochora gutabwenerete lakini ndoro chimbaga nilikuwa kanirwe fees na kanyalero kwa kane school fees oroche international bari fees yigo ikaya kane kiagara oyonde nabera abenga takitiko chikulia kana abana international schools ko igwete ne nusu million chigwakana icho era konsana nande boigo sebende nikairete guchikuba turi twara bagende baito chiwika chisaibire butuko igoro twaroche umuske Fred Matiange bagwoto mulero no umuske Kalonzo Musyoka bagasoka bakamuruka bagakwebica asebice ingarura bale no muwaziri umukuru bw'ikisemi Ezekiel Machogu nabo igo umo wakili Victor Swanya kagire tonya chigo ikachinsaibire iga tokonyora Swanya ubokirira boturambuli inki bale gukwane gisenkwane nigo twagatebanga nigo balenge gokora chinkwana chia okoranga kibakurubiri siasa na uchumi yense ya Kenya bagusi siasa na uchumi yense ya Kenya bagusi bale ngoro na roche balenge batatu no umuwazi no his excellence Kalonzo Musyoka garagata abagusi batatu gota muske Fred Matiang'i na teba Ezekiel Machogu na teba Swanya nabo igo muske Kalonzo Musyoka baro beretia magendero na uchumi mangana manene naro pictures tell a lot
Yeah, sure. Na boigo moske Matiang'i over the past few days na ndu amororere ga gutwara chinkwana na abana uyo kabero muna chebi na sike kambere kenene omuske David Maraga na baru bakarolekana kwa basobwamo na arongarra chi professor ngarara professor atemu michie kangara barengera babo madakarua ngara babo madakarua yentongera kegendete kuiye kututaramanya sense meju lakini ntoke manye ba tebanga chinga kikero bali barenge kona kurutera nelio ginoro chichinkwana chakira maita kera baraya bonsi pibale kogenda gusi kwali kuigwa kiro montago tebanga aba bonsi na abaito tutwara bolemereri abandi bateba yaya ntu tutagete Diana tutagete Innocent manya bonsi pineti mwe ya muchitire isato maiga yense yamo wancho muri tokando mutimu gotokoirana nigotogosoa sense meli chigazeti ilitobeto kumanyinga ninki gendete kurwa sense meli chigazeti. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro ly'obunda bwense kulenge tali nchirende osira krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya ebyo bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokuberwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imukio bokombe tosa mogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba wika chinsa isato asomba bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bw'umugusi mwancho muligereri n'ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri n'ensoko TV nechikobugata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinsemo bunaichia Nakuru mwancho muligereri ekinyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nenyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunaichizemo Chiamolo aliaso umugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenjera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no botochi kwa batogokora ege korugeito tonyara kwa batogokora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batogokorareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'ensoko wikasero yawo kwanyora ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gwokunyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyola ribaga lya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito y'obonchurelia 0788666662 ubugima n'urugendo rubwa tamangi amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaetire nabakuyaetira nchekera na ibole twe unango tebiwa ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiri ke buya kasta ngachaka ngo ferpo ngasama go wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV
uboroso bw'umugusi. Tumurigeria bigita sengia nsoko TV umurobene nsoko bwakire tugendete usange mambea ya bono twara kumanyire gatiri agendete kwenekiwa naboninga kiendo mwanchi tumurigeria tukora swa sense mu ichikaseti turakumanyanga wikira boninga nikiria kigendete kwenekiwa na soko bokwane nigombwate gazeti ya The Daily Nation incho kumanya subagare nikiria bagukwanira kurene tigana mwarigani yo mito Innocent Nyango harakumanyanga emigane menene nelire gendete kwenekiwa se chikaseti chonsiri tukolia lero Wanchumbulilia soko bako kwa nego mbwate gazeti ya The Standard nero nkoba kuchikabango kumanyinga ningi keroro noroche gabu bago kwa nera igoro yoboli mubu muraibwense talinche nateba bago tebanga amatuko asigo semetinye tano nomo kwa teba lengo muraibwense ningi kelia bete kakaba kago kwa nera kulende ntagete tuligelia chigazeti chinene ngi chikoba chigo kwa nera semambia bono mwanchumuligelia sechi gazeti chonsi Diana Gaiga ase gazeti The Daily Nation ise kuligelia igege ntobako babako amini ya The Standard muraibwense bamubegete Gaiga na asebiche yege ntobako bago kwanira nkelinga mitinye tano no melia berega go kwana in 6 months to chake ne gazeti ya The Daily Nation mwanchumuligelia batebanga abanene babanyanyimbo niko bagendete ko bakurwanira oborai igaiga nindoche ebicha ya Douglas Kanja mwanchumuligelia nabo igo ikyombegeli kya IPO abarubariga asaka bagukwanira ngakya abanyanyimbo bagendete ko bakurwanira oborai ya SSMU amangana yonsi pyo mwanchumuligelia Diana guchali ko bagagotebya na namono gaiga ngukwana bale igoro yoko yagwechiro yage kombali tukoligora asabagoteba abantu babere nigo babere bagosiri ubugima bwabo gose basiri ubugima bwabo kubwatekana necire yo ko bakiko ya Diana litukoligoro ntwaro chekera tokobokera gekomba enseme ya meyete asekerenge kenene sana bantu bagasirie nibo na egentu kyo kumitalie nibo yoga tokopwana ngabantu babere mbasiri tubu makuru asensemeyo asegazeti ya The Standard mwanchumuligelia bateba nemetinye tano no mumuraibwensa aberigago kwana na biri aberigago teba gosebye ikiranire no mugano monene ole segazeti ya The Standard ya semambia bono tokagenda segazeti ya Taifa Leo bagoteba fichueni orodha ya video ya tezi mwanchumuligelia kera serikali ya tebirengo chire kwa gekorwa gose gokonya bali banyorete omuchando chinga kichiria abasaye ba James bali kwa bakorobekana bono ni bagoteba sokia asara butumanya amalieta yabali mwabe kiroro bachikoba bagokonywa ne serikali esechibese cyo asibali batigitune chingoma nabande chiamate chiabo chiri chiasireti abancho babo mwanchumuligelia twaro chili tukoligoro emisa ya korekanete ase ekanisa ya Baptist na nitokarega tia baraibale nkoro twaro chomuske James Orengo twaro chabaraya bangi bali babete bagoikirana ba tukaraba bo Boniface Mwangi na abyombe abyokurwanero bwene bwo manyabantu na bali batigetwe batabwate batali nabanchu babo twaro Cheiserex Masai urenge angani goitwa asokorobekana go mwaka w'ikirubere 2024 as a gazeti ya The Stango kwa tole missing pension billions push workers into financial mess mwanchumuligelia bagoteba chibese chiri chikobe kwa seke ganja kiligia pension nigo chibolete kerabono mwanchumuligelia abatigirwe asomo chando monene batabuga tikeli bakonyara kwa bakogenda ngana kero ke pension nebeselia okoba goko gwacha sama tukabwa ngo mwanchumuligelia abosio gazeti ya The People Daily semambia bono ige kwana regoro yaba governor mwanchumuligelia bali banyara ko bagwe sokia sobwango eli banyara ko bakomwegerero muraibwense igaiga nindoche egati ya malieta yaba governor bali baroro nindoche gaiga oyo mugurunga Ken Lusaka nindoche Abdul Swamad mwanchumuligelia nindoche Susan Kihika nindoche aba governor bande Anne Waiguru naboigo na altogurunga koti moja kurwa sesemelia ya Nandi na amini ya Uasingishu abagavana bande banyare kwa bagwesoki nabo gwesomera ororenga nkikili bagendete kwa bago korase chi county chiabo eli banyara kwa bako ranga umuraibwenso nyara kwa bagako chorwa sintunde ya kabere mwaka bw'ikirubere 2025 na gazeti ya Business Daily semambia bono nige kwa regoro ya South African farms in 44.3 billion swap on Kenya blue chips mwancho muligelia bateba company kurwa asoro
bwense ya South Africa nigo mono mwanchu mulili chigendete koba chikoranga na chiro chingonyara koba chikweroselia chibese chire chi billion emerongene na inye na isa emerongene na inye enuguta isato echo bagotebo mwanchu muligeli nese okobeka ase biasara biri byekerengo kigoro budonga blue chip ni biasara byokobugolia gosibyo kana byekerengo kigoro mwanchu muligeli tokagenda se gazeti ya The Citizen inkurwa sense ya Tanzania bagoteba the price of the nightmare boom mwanchu muligeli igango kwanda bale igoro yense ya Tanzania na amwanchu muligeli botukobu na bwa beta sense yo korekananga korekane tasomo boganio yo masa abantu bali ko baguchengira na namone kina kibako babago kwanira bu mwanchu muligeli nabo igongo kwana bale igoro yo muraibwense ya Tanzania Samia na aswago tebanga nigo bono mwanchu muligeli agenda tako bagakoranga kibako bakubwatira ne chinse chinde ilibanyara ko bago kinia uchumi yorogongo rwe chinse chire ase orogongo rwa Afrika mwanchu muligeli togende ase gazeti ya Daily Monitor ya Tanzania sema mbia bono nigo bagoteba queries cloud grand barabara airport plan mwanchu muligeli barungu kwane bale igoro yamabuli agendete ko bagakubuli go igoro yobwagachi bwegetikia ndege kurunga barabara senseyo Diana totaraso ase gazeti chinse yaito ya Kenya naroche ense ya Uganda bagoteba ama kabesa abo ugaikire a record ya 123 trillion shillings 123 tugo chatolto watabe chito chire around 12 trillion bagoteba chibese kigo chicha nchiriko bachiko bekwa ase emero ya magendo chitakire ko bachigokora na namone gintu keire bono interest ya nyiberege gukina sense ya Buganda ko ikasekere gukende bagoteba ngatwari ko yalia twanyora nondole ko yalia ayu naro ale ase chi headline chechi gazeti mwanchu muligeli buna naberengo gotebe tigandara chakira gazeti ya The Standard ya sobwango hasengoligeli page entangani asbago tebe mitinye 5 no moyo muraibwe nsaberiga gukwana gatebo bwagachi webaraye kilomita misa 250 eyiwe ko chikobage kwagachu mwanchu muligeli nani gakwane taya chi umutinyo kabire mwaka bw'ikirubere 2025 mwaka ulio etete asatebetenga ni gobono na nyare ko bango raliga igango bwagachi webara ekoruchinse mo chia Mandera eso chinsemo chiaramu eruo reso egari eruo res chiche chinsemo chiluak nabo igeso ekobo mwelio enyara kabage kogenda goika chinsemo chirichia Samatan mwanchu muligeli ni gale gotebanga niyo chikobage kwagachi goikira boniga gazeti ya The Standard gotebe pale iteyo Kamarinyi Stadium mwanchu muligeli yeyo abetega kwana mwaka bw'ikirubere 2023 gatebeta asigika kimitinye 5 nomo stadium niyo chikobage kwagachi asorongoro West Pokot na nigatebete guchire ko bagakwara gente kibagateba nkeyo ase gazeti ya The Standard boygo gukwana bale umuraibwense na ruteira yo chikobaga koranga aba gambi bonsi pingo nyara ko babale konyora chi tablet chikoba chikobakonya ilibanyara ko bakoranga kibago kora chiriboti chiabo na boygo koranga kibakonyara ko babago konya kulinda ubulendia sesemo chiabo kulinda mwanchu muri kiraboni gamangana iteyo echiro yage komba eyu mwanchu muligeli atebetu mutinyukane chitaliki mutinyukane chitaliki kyanda mwako oyo iga nigatebete ngangu chikoba tulitu gwagache chiro yage komba inyarege gonchokana kororekane kieni kyaona namona atebete nigo gwetani chi million chimisana isato chibekire liko nyara kwa bakoranga kwagacha bale echire yu asegeka kimetinye 5 nomo egento kiligereire mwanchu muligeli asomo chiyo Nairobi kwano mwaka bw'ikirubere 2025 bagotebanga agatebyo mu governor Sakaja onsabire nyara ko banko mokonye nchira koros chibati asiji skuru eliya nyara ko baga usiro mu rubili kurunga dishi na county kulende agatebanga ngo chinde kolete machine akoros chibati milioni ya mo aseli tuko na nigo nanchira nirogo saba kwaye ikiraboni ngo mwanchu muligeli gazeti ya The Standard yote abanga nayo na mangaro robatebanga umuraibwense kerako nyara ko baga kulichire chiaye nigagotumika chinga kichiri chikoro kwa chimetienyi 5 nomo mugano yumu ancho muligeli nororo monena ase gazeti ya The Standard na namono asba konyara ko bako yokwanera nagotebanga ngakyumuraibwense aberiga gokurua chire chiaye na kilia aberiga gotebya ba Kenya na aigango kwana bale igoro ya amangana yo asenchira yobwagale ase page ya gatanda libo anas page ya gatanda limo na namona asba gotebanga umwanchu muligeli muraibwense nigabunire chira chiaye chimitinye 5 nomo na namono gaigango tebale
bigotebekana atakiro chikabaga korosia bitaranyara kaba bigokorekana kurendo mwancho murigeri gukwana bare igaiga emirobiri ina bugosoma ororenga kigazeti ekoba kigukwanera amanganayo in 6 months 6 months tigankwali bagatotebia yale gazeti ya The Daily Nation yasema byabona aiga innocent tuko chase gazeti ya The Daily Nation omugano munene gukwanera igoro yomo Inspector General Douglas Kanja na bigoni ndo chegaiga tubwate National Police Service Commissioner chairperson okorokwanga Dr. Amani Yuda Komora nigo tukumanyumanga wikira boniga nigo babwatera ngozi gotaigwana kwabo tagete ingankurwanira barobura igaiga ndoche setogotegwa mwanchito murigira mugano joni chogote yasubaga kuri innocent ndaite turenda se omugano ra page ya gatatu ukwanera igoro yokoya wechiro ya Gekomba asokomanyigwanga bono nigo yabereye kuyasegeke getambe ase abantu babiri babete bagusiria magimabo botukobo kera ritskuri igoro kuri ntokomanyigwe kero banyarte abo babiri bagusiria magoigo abande nigo banyore chingoma chintindi banyarte bakoya egento togotegwaga iga innocent igo bakageirenga abantu mbali bachite bagasamba chinsemecho ase kurende bali banyante bakubwatuka chinkwana chiabo nigo bagotebanga ebintu byabete bigosirigwa nebye chimilioni kurento wararira segekanga geti innocent chire ya Gekomba yumo director itakoro kibicha chiae yaraberige kuyasigeke getambe na egento tokoma igwanga chinyomba cyabete chikoya jiri kirangene chia konye chia gachiro nimura ibense na tetenga nko gachari chinyomba chiekerero echiro yekerero gari chiro ya Gekomba kurende kweguro mwanjito murigiri ababere mbabete bagusiria amagimabo aige bichororo ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu niga babegete ebicha yaba onchoreria buna baikiroro igentondo chino muriro bigo mwanjito murigiri abuna omo director takubekera kurende bagotebanga babete bakubatuka chinkwana chiabo abange babo nigo batebetenga ebinte byo nabyo bagwikirania hosekero butogotebanga nero emirimo yabo no bari bakorera obonchoreri babo mwanchito murigiri asange bagotebanga nigo basiretie enibo yechibesti nyinge kolende no cha gazeti ya The Daily Nation yento bagoteba innocent no kumbiwa na serikali ya county ya Nairobi bagotebanga no fire extinguisher nchari ngoro tebabwate no enegari yomulero nabayigo kere bikore bnibya kolero botambe ichikondi yoli anakubwatirwa kolene bago bagotebanga na serikali ya county ya Nairobi bago serikali yale kubwatira na kwene kyabuna kunyalirige kubasikikoro chinseme icho yento babulia serikali ngange yabatebeti asobwango ngambaga niriko nganya kurwa chinseme icho narara gazeti ya The Daily Nation ekera tukwanire chire ya Gekomba mugano yini gole sepechi ya gatano ye gazeti ya The Standard mu chumurigeri una Diana agotabiri umuriro yo nigo bete gutuboka chinsa ikomi chamambi buna bagotaba mu chumurigeri na nigo bagotaba gaiga golingi chinsa ikomi ne chitake 20 chamambi ekero mubiro yo umuriro yo bete bokanyara koba gokonari echire yuneli yo kiri nene nabo igas bago bagotebera iguru yo musacha bwe myaka yekerengo kiguru nabo igo muswati yomo babete bagosiri ugima bwabo mwancho murigirira bokonyara koba kugwesomera na koranga asara babere bagotigerwa balia bale abamenyi benseme yo ya Gekomba na bali bakora obonchoriri bwabo kira lituko kolende Diana na atakora totebyo mugano oyura gazeti ya The Standard Daily Nation yasema byabona asibago kwaneregoro y'abanyanyimbo buna bagendete kwa bakurwanirira oborai aiga innocent kwera na gazeti ya The Daily Nation mugano yunigora page ya 4 ne page ya 5 higento bagukwanira igaiga igoro ya recruitment gosokolikwa kwa abanyanyimbo abaya balengechiri bikomi aso mwaka oita kurere tokumanyigwanga ase okubalikiwa okwo boigo abanyanyimbo bande mbabete bagukinirwa ebirengo kurende gwikira boniga niga bange babatigarite ase ebirogo biri byabo ebikoro nonye babete bagukinirwa ebirengo kurende tokumanyigwanga ekyombe kya National Police Service Commission kwa NPSC nigo bagotebanga egento kiganiri gotinirira gusemeremo yaye no kurigereria amangana human resource management nabayigo kurigereria buna abakora amangana yobonenge mwanchito murigeria kyarando che DCI mbaregaiga nabayigo kwenekia muna security neroro konento kumanyigwanga asomwa ko etete omutinyi 10 October nigo babwate chi disputes mbabwato gotaigwana igoro yokurikiwa kwa banyanyimba buna nago tebiri nabayigo gokinwa kwebirogo
aigatũkũmanyigwa ng'a Inspector General Douglas Kanja nabo igo uyo tenete kĩombekeri kĩa NPS kĩo gĩa Kenya Police Service korokwa gaigo Mwanchito Morigereria akorokwa Dr. Amani Yuda Kumora nigo batatwarete okoigwana asomwa koyo oetete bakaba bakogenda sekigambero banyale bako ko sansuro muchando yo kolende tibachite gutwara bado okona aiga innocent nigo bagokwanira boigo transfer cyabete kigokorwa abanyanyimba abaye bakanyara bakobekwa chinsemo au kolende bagotebanga nonye bintu byonse byari gokorekana egati ya yudoyo ayo tokorokanganere ko HR person ya National Police Service Commission nabigo Douglas Kanja tibare koigwana buna bakora transfer cyo nabigo buna bare kolikia abanyanyimbo bari kiri bukomi kero recruitment yaringi mense boigo kero bare gukinia abanyanyimbe birengo abange babo tokomanyigwanga wekera boniga tibaranyara bakubekwa sibaganiriye gento keirere bono batari gutwara ukwigwane kyagara mbaye cyo gomba begitegaiga administration police tobate Mr. Gilbert Masengeri tobate Mr. Eliud Lagat asensemo ya Kenya Police egento kirba gotebanga nigo batudani ibanyoro ko ikaransa banyare bagutwara chinkwana cyo kwigwana nabigobora baranyare bagusansura umuchando yo iri banyare bagokora imirimo amwe onche murigeli na kie kitoka batogo kwana asemambia bono kulende ase page 10 ye gazeti ya The Standard kilitoka batogo kwanera ngaki mwanchu murigeli chikaunti chigendete kwa bachiko baganirwa chibestiria bagotebanga je goitani chibillion chiminye mirongo 428 billion na nigo bagoteba chikaunti chinde nigo chiabere chikwa guchibesti chabo county chikobage konyora chibesti nyinge ne county ya Nairobi chikobage konyora chishilingi chibillion mirongo 22 enuguta eyemo na boigo county ya Nakuru ebugati eso chikobage konyora chishilingi jibillion 14 chiribu 14 Kakamege nyori chiribu 14 kulende mwanchu mulire tigaminyo kaso bwango na gotebinge county ya Kisii niyo chikobage konyora chishiringi jibilioni 10 eliyo konyara kobage kolemero bili yabo yo mwaka bw'ikirubira 2025 na mu mwaka bw'ikirubira 2025 kirada yana to kwa na 10.11 billion etina chibese pa chikoba pa konyora bune county ya Kisii na rondigere tiga igase chiriba betebete county ya Nyamira tibaraye bekaga batotebinire liye kulende ibago kwanere guchikobage konyora chibese chikerengo genze ne county ekorukunga Lamu iyo chikonyora bilioni 3 enugutaisano isatu nigo bagoteba umurubiri yuri bakaba bagutumeka bwo kurigereria no mubara bw'abantu ngurigereria barenga ngikirimo county nga kengana kulende igaigango babare bateba nga county kere echi chikoba chikobagana chibese kera bagokwana boigo liboli ndirai gabakuboli chibese chingobagana bali county chichikoba chigokole mirubiri yabo bagoteba nga ne revenue serikali kere chiricho kole mirubiri bagoteba 428 billion ichikoba chikogendoro aba senator barumbagenda tekubuli mu governor wa Jia abatebye billion ya 3 ichwa bali bagotebekana barure ebintu byabo bakorera bwabo chia se county batarakana nando ise kuligereria chi county icho CPC chibese ntware county ya Kisii yasome budget yae ntumati ko senere in tandem ne chibese chibabegetega igakera bagoteba Kisii county ichikonyora chi bilioni 10 enuguteye mwasemero bili yabo bachikwa bagakora chibese ichi of course nabo chitabwa tukulimo bata bali chigo cha faces kulendo niga barori chibese bachi ku budget limero bili yabo igonga umuchanda noronye babigete budget irigoro chibese chikobwa tukwaroche ngakichingana kera bakorosie finance budget yabo yuege county assembly ya Kisii gendete gukwanira kwa bentangani kagerete mbaligerete chibese bakubaire na rochiri to gukwanira gatwatete chiarenge gwetanji billion ibere chiyo chikoba bakora magendro to ise konyora murai kurwa se county ya Kisii na namono nabo mu MCA igera abebuya kira chikoba gutumanyia asensembe ngakichibese chigo cyatumeka ase bagonyara kwa bagukwana mwancho murigereri page ya gatatu no amagana ara manene gaiga tuko batugukwanira ngakibona batata ekera bari ko babagucingira lituko lyabo mwancho murigeri abasacha basabira banyara ko bagwe soki na gukwana biri bako bagwetera
kurende nigo bagoteba abasacha nigo bagendete koba bagotigwa batabugati burendi obuya na namono mwancho murigerekera bagoteba abasacha kekurwe gikoro nigo bari kurigererwa buna abantu babugati nguru kurenda sama tukabona mwancho murigereri chinguru chiabo nabo igo magania ali bakonyara kwa bagotebekana bwente gukora ase amateni gaberi gagoke na nigo bagokwanega abatata tibali konyara kwa bagwanchwa na konyora sikobu nebwenderete gekogera kibate banga ekira bakure koba bako ena nago sikokonya chiko sire chi amate chiabo abana bange ni bakwirana na banyara kwa bagocha bakubasira aba baba babo abandi banyara kwa bagorworo abaswati bagenda busyo na bateba nga tibaringe na basacha Diana itukelirie ito twalirikire mugano yogo olikire buya sana gaiga kwari kwanere sana ino mugano yolikire no muswati gurunga Jacinta Mutura muswati oligete mugano yo ayoligete buya sana nakigwa kwanera sobwagale mete kwayo kwana sobwagale nateba nachuta tinkwa netie mechando chigurube jibekire gaiga asbaka bago kwanera abange bara bakarigo dismissing a narrative nero mote dads tibayo father sekera babuga tenchira yabo ngo nyara kwa bari go soro nandi bateba baswati nigo barekanire go tinyeria bagakanse chinga kichinde uburayi bwa bagaka bwa bere bogo kya chinga kale kwa gakoro abana baitaba pero tindigo kwa na net TV tatebya sega tia de daily show dibuga dororo manjito morigereria ko igure innocent tataitu kwana lakini akene nkiringa ngagite bado ukubwatire innocent yasiko agenda ntubinto toisoko igutato akororiro maitega tokomanya no ara around igento ketware gukora tunye ngiri komogo kitwara beka kando kuri no manjito morigereria togosuka se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabere nige gukwanira igoro ya Olikalok chikambeni muna chigende tokoene kiwaga gwa sesemu ya Nyandarua manchito murigeria tomaitenga obochori oboke nigo barachiwa kolekana chitariki 15 nemo July 10 asto kumanyigwaga bono nigo muraikuru asikia makeri ya DCP nabo igo UDA bagendrete kwene kyabuna kwe bwatira bali kirogekyo nabo igo tokumanyigwa gwetira se obochori bwale gokolekana chisemo cha Emrua Dikri ekiama keri kia UDA kiabetege kubwa na begontu abwato murwaniri kurwase kiama ya DCP lakini akaba gakobu bono ndigo tukumanyingwanga witira sobura ibwaye kidure kindikyo yoro mokonyi bumuraibense ya Kenya na begoyo kabeiro mokonyi bumuraibense ya Kenya rigati gashagwa oyibegoro muraibe kiama ya DCP nigo bagendete kwene kyabuna guchabali go kwesokya unabara yoma chito murigera kiro monto innocent ligagendete kurwananga ensemo ya yebwe kidure kindiki no ari chisemo chiriana chitoro naba bwatani be serikali ega tukumanyigwa ngamba bete bakubwato ka title deeds chire chiribobere ne chimi isano na ibire 2700 manchito morigira title deed chabete chikubwato ko cyasaba menyi bicho seme bego tukumanyigwa gatie yali abagokwanira manchito morigira no kwenekya buna ngokora bali gatie bintu biri biganiri ase abamenyi b'ichinseme cyo korene mchina kurase UDA nabo igosami ngotogia DCP nigo bagendrete kwene kyabona gokora bari campaign cyabo asenchiriye gwenete nabo gosomera sobogare kuri ndugo cya gazeti ya Daily Nation page ya tutigarita se page ya 5 nemo nigo bagokwanira innocent igoro ye kiama kiria kya UDM ebicha yaye Burodinga no iregaiga nigati yabarayibano manchito muriere nabo igomba bigete ebicha yaye Edwin Sifuna bagoteba chicount chiria chiranda linda mwananchi movement yabo manchito muriera nigo chire 24 so far chiri baratarire na gukora mobilization ngokwanira bari chisemo chia western ngokwanira bari chisemo chia central manchito muriera kolende bagoteba nigo boni ekororekana buna ikiama kiri kya UDM nigo bagendrete kubaga wetira asobura ibwaye Edwin Sifuna nabego wetira ase campaign chigendere togokorwa na abaraikurwa serinda mwananji no egatia barai bali bara sesemo ya opposition innocent gaite twararorire egatia barai bakogenda sesemo chirie cha western abandi bakogenda sesemo cha central kero gukwanira abandi bakogenda central abandi baenda western
ODM yu ere eya mobuna bana bago kwanera itangani omolikyo monene bwe kiamekyo Edwin Sifuna ni gafeseti into yikoro kwe disciplinary usegale bosyo anyara koba gakwerera nga kyakogenda mamincha ye kiama asokora birita bwenereti oberi gakogenda se tribino yamwiranie se kiama nabo igolinde ba muomweso kulinde egento tuligereti ngelinga umosen amini mu governor bwe county ya Siaya umoske James Orengo eroso kirisi kolia sanse agoteba nga ntwe enjira ya itoneye nchiko batoko genda asomura ibwense na bonsi pini ko bagendete ko solidify chinsemo chiri moske Raila Amolo Odinga ale ko command kiro montata tansemo ko bagakwira aigando chintu kiriba ukwanera boigo negatia baraikuru chinsemo chiria chia Mombasa ntubwate Ali Hassan Joho naboigo ntubwate umugabana bwe county ya Mombasa Abdul Swamad igantu bagokwanera gaigamga buna baguchikubwatirana kwene kyabuno muri events na chikotorwa asentune ya kabere bego ngokwanera bale Gladys Wanga naboigo John Mbadi igatia baraibande gaiga mwanchito Mulgeria no Yosuna East mugokwanera bale buna batebire bonsi nigo bataite basiro muri events ase entunde yaye ya kabiri goso bacholbu mwako go chanaroche kero bari kuba tukachinkwana chiabo batebetenga sisi ni aidha tuko kwa serikali gosini ntu ya serikali lakini tukenaro chino sentibago teba ningo bataite basoe ase serikali chinga kitoroche abarayibande kuruwa linda mwananji na robago tebanga no barasensemo yabo kono bakorokinga okubagana bado muchano norasiki amakirika ODM ne bwata yaye unabiya mabinde byonse nandi buna nagotebi coalition sinchigendete ko bachiko soka ase abantu bagendete ko babako abarayi bagendete ko bakoranga noruri bachiko babakora emirimo nere gochia busyo ekera tugokwana mangana yokorosia chi coalition omugano bumuske Fred Matiang'i nigole page ya kabere ya gatatu mwanchu mulingo sabo kwabera hase gazeti ya The Standard asbagoteba ngabono nigo uyu kabere mu waziri bw'uburendi bw'ime Fred Matiang'i anyara ko bagakoiraniria murayi bw'ensasikilia anyara ko bagakomotebya nga sokiteneni ilitonyara ko batugukwanira igoro yobo itube muko bamugukwana bwa yala mwanchu muligereri nigo murayi bw'ensaro rekana ko momochia umuske Fred Matiang'i chinga kyalenga service nagoteba nga bande baino nigo mwanya altukoba mogotenera ubuiti bwa bakenya abanya altukoba bakurutua asorocherwa yala mwanchu muligereri aiga usekuligereria asemambia bono asega bagoteba ngomo rayobu umukonyi b'umurayi bw'ekyamagia Jubilee muske Fred Matiang'i niga yerenere tiaya kurwa asekanse ere chinsemo kiri cyariruta na namono asanya tukaba gago kwanera yunta turanyole nkwana yo muske Fred Matiang'i ekera koba gakwiraniria ayo asenjiro bwikerano na ekerando cichinga kina cyo kigende koba chikominyokeli cyo tube tukuyaliga kwa ndo mutikumokomo tangana na serikali na wakati huu tukiwa na makumbusho mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ kwa sababu huko kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiwe watoto wetu tafadhali. Wasiwe watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua as a parent mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu. Uwaui na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama kwa Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba. Ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao kwa madaraka. Listen to people, get competent people, they are available in this country and manage our country properly. Lakini ikishindikana wananchi, unajua zamani tulikuwa tunasema maumivu ikizidi tafuta kazi, ikishindikana tafuta Matiang'i. Mimi niko tayari. Wancho muligeli no mheshimiwa Fred Matiang'i kerabete gago kwanera igoro yo okorobekana go kubekuroberirwo siaiga bagateba kitariki 25 bateba no kurobekana ko murembo mwancho muligeli na asabetega kumwiranira umurayi bwense kubwatekana n'enkwani iri umurayi bwense ateba nk'abande baino mubwatie nkuru chinde cyonse mubwene tekaba mugoto chikangaki
tukonyara kaba tukora emirobiri oise kurigiro Diana murai bwense obere ga gukwanera iguru yeo okorobekana korobereri bosiaiga 25th nabo igo ntwaro chino no murikyo omonene ase wizara y'oburindi bwime Raymond Omolo nerga kabaga gukwana kurende senye nchondo chinga kichikiri cyo ito kwenda umutimoko nigo tokuranda umutimoko tokwirana chinkwane chine chitokaba tuguchakira omwancho murigeri ekenege taseni Nsoko TV muroberi nensoko bwakira Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi ine nuganete betri oranya segari yao gucakirimo ugakweba betri olegene chinga kichonsi ebenga kiriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited notorigiga asengichao ni gotokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asegari yanke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sira krobolimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa make Tebone ng'ombe bune ngiya. Gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete ikonya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya. Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Machumulili nande twiranire egera togendete kurigiriria ria ria sechi gazeti Diana mugano nure gaiga kurwa ase enyancha ya Nakuru ekuru kule Nakuru na ndamara bakwanire goro ye chinswe nibwo baba gotebanga chinswe chikurwe se nyancha yo nigo chigotebekana mwanchumulili chibwate madini arekerengo igoro bagoteba arachiko bagakore tumuchando na namono mugano yuekera bako babako yokwanira okwana bari ng'ekiumbikeri gya Kenya Fisheries Service KFC kera Kenya ariko bagekoira chinswe chiese laboratory bateba chinswe cyo tichibwene tiko bachikoliego uyu nyego gugende sesemo ya Nakuru kiro gweta ase bare nene ya Nakuru na Ivasha gwenda kurwaiga Nairobi na bokonyora abawoni chinsu barese ebare yuba bwate chinsu kire fresh actually chitararose guchichikiriyo cyo bako kwerose liebye kaliko niko baro bakale goteba chinswe chiyo se birengo byabo bagale gotebanga nigo chikwamba kororekananga nigo chibwata madini ali akoretwa uburwire bateba njiri fit kuriego birenga tokulia higa omujando no linga Innocent kere binte bigase chiro twensingo toikera bire gotoikera bire kero kwanda Naivasha okogo kasano kuli ensu ne siringi 100 kwaragire ensu enene kwaragire watebanga muri bintu bire burunga kulende bono bagukwanire goro y'ichinsu ekyo asipakale ko babagotebanga tichiri siringi ya sokole gose asekyumbeki gya Kenya Fisheries kyaberege gukwanira nga nigo bono bagoteba tichibwene tiko bachikuliye tukagirete nga ekara bagenda tekona gosokyo orobot yoro gukora bale igento yokurukunga sensitization kumanya aba Kenya ase chinseme kulinda abande bakubuli nyenere nchire itotokwenyorera endagire itunga kirabe abande bande barube butuko mambikire twiciro kera chia kire totebwe ne chia inyanja ya Victoria ande tori gotebwa gotebwa ngambiyere ai kwanza tori gotebwa kwa bulinga bokimane nsumbororo gotebwa mboro Machumuligiri nekera tugendete kurigiriria ali sechi gazeti Diana tete kurigiriria megano era tokese gazeti ya The Daily Nation ili tobe tokwyaligania sobwango gukora toso asense meyo nkwana ito enene asemambia bona aigo manchito murigiria se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 page 8 nige bwate megano ebere mugano mutangani nigo guchakira igoriye kyumbikiria kego kurigiriria amangana y'abananchi nabo igo ekero tugukwanira ke Kenya National Commission of Human Rights ekekorigeria mangana y'abananchi nabo igo buna baganiri korindu manchito murigeria egani go bagukwanira omuswada we finance bill yo mwaka 2024 kera basaye bayo kane tabananchi bakayokana bakaba bagwesokia sebara bagakorokorobekana asokomanywa nga abange babo manchito murigeria nigo basiritia magimabo abande bagasiria chiamate chiabo bande bakonya chingoma chintindi abande tokumanywa nga ibintu byabo by'ikibesi kinyinge bikaba bigosalirwa korene serikali wetera burayi bwayo muri William Ruto nigo atebetenga compensation ne chikunyara kego korwa banyale bakuba kibesi kiragere chikuba konya bagende na magimabo lakini gaigo manchito murigeria ngigati yabo bagukwanira buna banyote chingoma chintindi buna magimabo onchoreri mbarendo chigaiga baratitwa seriso nari boigo okwa kubunege tumwanchito murigeria korende gentu bagukwanira n'abantu bali bamenye tasti Islams aiga Innocent ngo bagotebanga na serikali ego chikomanya abantu bali banyarete bakonyora umuchando yo tebamanye tinga ki ego chikonyara ke akora compensation yae serikali mwanchito murigeria tandi yabegete chibirioni bere echikonya kobwatu kogochia asaba Kenya bali abamo bayitetwe bali boigo banyote chingome nchintindi bali basirete ibintu byabo lakini entokeri bakubolinga na kya serikali ego chikunyarage akora compensation yeyo nga kigo chikunyarage konyora mali etayu barabuni ngo batebiringa ego ikabanyare bakwibomano bali barasti Islam cya kibero manchito murigira ne Islam chinde nabwo somera sobogale kolende ase gazeti boigo ngokwanerero muri ibwense ya Kenya litkurigoro nigabeteka gukwanira igoro yabasaye bali baguchwa korobekana kaite 2050 era on Thursday na nigatebetenga nabetiga kuruwe onyo ya ego chia asaba sai kagete Innocent raboto tokora tegere nkwana yo muri wense ya Kenya chito murigira evident every choice carries a consequence
Some consequences are temporary, others are permanent. They can alter the course of your life, damage your reputation, stain your record, and leave a burden on your conscience that you will carry for many years. Mwancho muligili uno muraibu ensebu na kwaigure kerako bagago kwanira basasa ko batebinga mumanye ngali tangania keramo gukora yonsi pi na umugo sali bugima bwaino na ande nabo konyora ngano ni chinga kichinde kwenyora ko bagukubugurira umuzigo manene kero kuligili boigo na tutete tuigwe nkwana yo muri kyo manene ase wizara y'ubulindi bwime Raymond Omolo nera nakwanete asa ko bagakurwa okogosereri gochia saba sae baligo so ndebwensi orachi koba gakwebeka asukorobekana ko mwanchu muligeli mo director tunaende takoligie nkwane yu kulende kera tukoba tugukwana boigoro na rumugano getega iga Diana ugukwanira igoro ye chikanisa na bali batenete babuga tubumanyi igoro yo koragera nigo bono bagateba inga nigetakeire bono chindagera chiri chikoba chikonigwa asichiduka chinyala kwa bachiko bwatia machiko yobo chenu na koranga ba Kenya tibali kulie ndagire chikoba gekubaletera umuchando bintu bago kwaniraga igo mwanchu muligereri negati ya bate bachindagire chibwate chisukali chinyinge echibaga bachikoirera komenta obulito nabo konyara ko bago wesomera asigazeti ya The Standard page ya 5 kabira akuna ga special pull out karoro so konyara ko bago kuligereri na gosoma na kumanyanga ninki kili keroro nagaiga ni doche umugano nole gaiga okoba kogo kwanera igoro ya ense America na buna ense ya Iran bagendeta ko babagutwara chinkwan helikoranga ngobe ubugata bale gosengo nyara ko bakobeka okoigwana kulikora chikoba gokoranga insegi yagendete asense ya Iran kwanyare ko ba gosesegi ya nyare ko bagekwera nabo igo obonchuri bonyara ko babakogendelie kerbago kwanera igoro yense ya Iran bago kwanera asenchirilie kurukunga Strait of Hormuz ibagotebanga nere kogera chimil chenyara ko bachigosokia maguta kurwa asense y'umwanchu muligeli uriyo kora umurobiri ibokoranga ngo nyara ko bari bagokwana chingwa nicho no mukonyi bumurayibwense ya America gurunga JD fans uguchiko bagakora nindo chegaiga ase ense yabongereza niko bagendete ko babagotebanga bono ukolikiwe niko kororo asibatagete gotebia umu waziri omanebwense yu okurukunga Sakir Stama anyara ko bagakwirusia kurwa service mwanchu muligeli niko bagendete gotebanga nigatakire ko bagakwirusia service asekeli bagatebanga serikali yaje nigetaranyara ko bagekorera abamenyi benseju yabongereza emirimo asinchire wekirana England chi prime minister chinyinge chikale ko bachiko resign bako nyorege ndeko kunga chi motion chikobekwa chiabe kubosio wakera baro lewe nga liberal yabere linyinge kwanyora babako ba berusiria service nabo igo asomugano ole page ya emirongibere na ya moye gazeti ya The Standard gukwana barata ngo mukagerwa yomo bwekyombe gya jihadi nigaitete abalemi 10 yomo sebono igo mwanchu muligeli igento gyatigiro muichana sense yo na nigayo mwanchu muligeli abetega konekiwa sense ya Nigeria sbagotebanga North Eastern gose sbagoteba North Eastern ya Nigeria na sibagatabanga ibagebyo niko byachete na bikanyora abalemi abwase umugondo bakanyara kwa bako baita na mono ekera batanya altakaba bagwakana chibestri bariko bakubasaba negati yali yaroro mangana yugo ichani sana ngibi bago bita abalemi bali mugondo ngano inabo wesomera segazeti ya The Standard semambia bono Diana ntaraso sense mu ichigosoli niko bwate mugano nde nabo gontebe aiga Innocent mwana bokantigarete nigo gukwanira igoro ye kanisa ose abamini bege katoliki nabo igo ikigambere ken nigo bagotebanga di imbabete bakwikase ikigambere wikirase omumini yomo okorokwanga Peter Gateremu igasomo cyo Nairobi nigachita tebanga abakatolika tubaganiri kogenda sense media divorce nigo baganiri batigale buna abaislam kero banyarire bagutigana bado bagendera kobamo kuri ne kigambero nigo gyatebetenga tikerigo chigotiga gose inkerigo chigwanchira oyomo spouse yatigarase atatageti nigo barachigwanchira divorce yo manchito muligeria ina mangana yo bwanchani igonga abakatoliki onye abantu mbali kwigwana senywomo bono na baguchikwanchirwa babe bagakora igento yo kwanga divorce ino rumugano bwategeka Innocent gagitemegano yaje kurwasi gazeti ya Daily Nation na sekatuni ndaike
Wancho muligeli kirabako bago kwanera ense ya Germany ase gazeti ya The Standard mugano ole se page yo mwelio nigo bago kwanera igoro yo mogosori kurunga undaf oyobete gakonyonsia liyo kunyara kwaba gakogera etimu iyo kuyita etimu ya Ivory Coast ase chigolibere ase yemo na namono bago kwanera igoro yo mogosori bago tebanga nigo bono mwancho muligeli kubwatekana ne chigoli chiaye nigo agotebekana arure kurwa ase kigwanda kigo koremire mase factory yemo nabo nigo mwancho muligeli koira ense ya Germany ase entundende yochikaba kagosori ekera tugukwa nekeminano kia kuligyo bunyangongo bwense indo chega igo mwancho muligeli swa gukwana igoro etimu ya Ecuador ekera yabage kogosoria ne timu ya Curaçao nigo yakora aseligana liesagero nabo igo nindo je Tunisia ikagosori na Japan bagakora ase chigolinye aseligana liesagero Spain nero likuligoro nigo yaye ikorete timu ya Saudi Arabia ase chigolinye aseligana liesagero nabo igo Belgium ikanyara kwabage kurwa makali yegoli batanyonsa ntiegoli ubutuko bigorekera bari kwa bakogosori na Iran semambi ya bono nigo etimu ya Uruguay yanyara kwabage kurwa makali ne timu ya Cape Verde chigolibera sebere nabo igo New Zealand yanyara kwabage korole sesenya kimini ekere etimu ya Egypt ya yakachigoli sato aseyamo ayu negati yali ase chinsemo chiriche chigosori Diana wikere kwanyole timu yawo ko bwati aseke minanekya obunyango bwo gutigara se chitimu chons ya Africa Innocent chinse chons tigara ya Africa they got me okay chumuligeli chigo cha kwaera kulende ntoige netenga cha umuro kongo genda chiribosio Cape Verde nganda chiribosio de chide Diana gotebanga no hari ni chitimu echo negati yali tobwate ase chigazeti esembambia bono kuri no mwancho muligereri nigo tutete gukumanya igoro ye university kurunga Tangaza University asoko nyara kwaba okwenyora libaga na kogenda kwaba kogo somoro mwancho muligereri na komenta chisemi chiao mbaroro bakogenda bachikwa bagakora chikosi chi diploma mbara bakwanda gukora chikosi chia undergraduate koso mbono chikwa bagakora degree nabo igomba baro bagachikwa bakomenta masomabo asekerengo kya masters nabo igona bakora PhD kurwase university ya Tangaza mwancho muligereri bunoro cha screen yago nigo konyara kaba goko beka ujumbe yago gochia sechi nambe chichena nirabo mwancho muligereri unyara kaba gukwana nabateneri be university yibanyara kaba gukora na konyara kaba gokoranga kwenyorere libaga na gosoase university ya Tangaza Bagonga gitemba bwate email yabo mwanchito muligeria yuere inquiries@tangaza.co.ke website yabo koratage kwemanya mange nigere www.tangaza.ac.ke nabo kunyara gwekonyorera hari utaite kwemanya mwanchito muligeria kera twakwanire Tangazo mwancho muligeria bono nigo tete tukoire SSM melia yechikatun elionyara kwaba okumanyanga ningi kirikere ase chikatuni asemambia bono ase gazeti ya The Standard mwancho muligeria katun neroro koranga yo mabuguliti weight lift ejene ya Daily Nation ejene ya Daily Nation tigatogende ya Standards 2027 ne weight na muina alingo kwana bale chira aiga nigo babegete bicha bagateba Ruto kerabona kuligerera chira no mwaka 2027 nigakoranga ngonyara ko bagakubugulyo bulito bali bakogende gym mbamanyete ngikirabe kere weight eta balance tinaboko binalireko nabe okugwereko were chest mate weight ya werera abantu yabaitira abandi na maene lakini lolo che engoli gorate neine ose yabona gaiga igagendete kuna kubugulira kinie balance nera taranyora bia balance tera balance bia kogoro komo koligoro konde kole inse kaitena bara imbali ga gwase promises 2027 nago tebi asilinga litulira bwese mambia bono bande batebanga nabo turarore ne mirimo raisi yagokora onyorekera kwa iruribaga onyore ne mirimo emekong sana na maine taito cha komanyangi yakarwa kuruku rais one time aiga nero bakaba gukwanera aba bagukwana one time use kuligiringa ngagitokoro ke kamilioni kegusi nyambu nere buguli 3 konde gataba one time aba bago chago ike environment iga tokenga baumirane ne arabu bago nchole kala ya iraba no muri igo bago tebunga ligereria bago tebye gete chika kiechi ambiende no bara ikomotonde nagalia ke noroche kamilioni naero no iroche na barombaroro
na botuko naro mugaso 1 term botuko 2 terms. Lakini nenda was 2 term innocent. Ndoche nyomba nere nsagu ne nyomba ine yoborai. Neri konde ele nonye na rigere tucia sorai. Ndoche boigona bakari goteba no eba goteba 2 term. Barabwe bagwanchira nando chikerio murai agoteba. Mancho muligeli chetire chitaika ibire maega yechinsa ibire ase mambia bono tete kwando mutimuko tokoira nangoira na tuli nabageni baito ase mambia bono tobe tugukwanira magana mange ali agendete gokorekana ase chinsemo chito chia siasa nabo ibasubura igwinse kento kombole dikinara timu yerriare mete last time na kuingiria sana kero kwarenga sensemeria asono giri mwarenge asensemo yege kombe kinara na tokera gwateti okay ero muboli nga ase World Cup timu ya enereri sawa sawa mwancho muri ko igure siginyingo chakere Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende onsora krobulimi obuyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolimi bochete skuru nobotugi bokomerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere oboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango obugima n'orugendo rubwa tamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ngo develop ngoira samago wane kamanya kutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko
imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulenge tali nchirende nsira krobulimi obuyoke enyole libaga lya bene kwaibwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba wika chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa pathway machine asomorobere boboremi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asisi ya Kenya agasoa asisi county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asisi na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene Kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi lia korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Obugima n'orugendo rubwa tamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike miaka star ngachaka godeferpo ngoira samagoro kamanya gutokanga na twaliroba wana wacha te aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane mwancho murigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisa au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV kochiko kumanya onsi eyama seyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliyo koligia kumanya na riaya agendrete ase sector yechisemi Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
magega ya televishoni ya nsoko gwikasiro yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asuriguri liyakibusa turikere gose twakere simi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chitire chitaika 14 maiga ichinsaibira sema mbia bono nande bono nigo ase studio togoso ase nkwana yali agendrete meyense asibali wachi kwa baba gonkonye litobe tugukwana ase mambia bono nabageni mbwate kagerete ngina litangani kabisa barorekane ase gitaseni gitu Nsoko TV mbwate musubati gaiga kurunga Judith kwambuka mukaya nabo igo nimbwate Mr. Kinara ndatebiara malieta yonsi ase mambia bono kurendo mwanchu muligeli naye nabogoso aso usangana intwe asenkwane namba ito studio gere 0788666663 ritunyara kwa batugo kwana naye senchira yobo kera nabo ibona boto bwatia ase mitandao ya itogenda sensemeli ya Facebook tubwati bine Nsoko TV ase kilito tebekera watu fully nabo konyore live link eroro onyara kwa bago kuligerelia inka kichinde nabo ratoke gora ase TV ya utalinero kurenda aso mitandao nabo bago tubwati enda sesema ya YouTube subscribe Nsoko TV naronye wego tubwatia asenchira yobukira ntigamba bagende baitoli baga libanyara kwa bagwe tambulisha gosibabe bago kumanya malieta basenchira wekiranu tuchake nkwana yabono mambingo chaka na Madam Judith ngakibwakire wakire bya akyogendrete ndebi yapi nimeshukuru goikagaiga asante sana ngaikwa rule gusi maeterera bate abo chakire gusi taracha Nairobi very true inche nkuru sense ward kitutu cha Chenota. Okay. Yes. Ochavet nyakundi mukaya. Agateba ngamunga inagaki. Ntomo ngaina gaki abana nabake. Aki abantu basensi bagendrete. Abantu basensi mbiyabare. Bona bagoteba nganaki bareterwa mandegere mbakagesona. Bareterwa mandegere mbakagesona. Wanchu muri uri kwigure uyu Judith tolenere kwambuka ateba sensi. No akorunga tatebya ari nga sensi nga kyako yeligerelia sense moyoborai na nemono nkikiria tageteke bakegonchoreri utigandara mwarigani nere uyo minto Kinara bega kwani asema mbia bona agotebi nga yakorukorwa Mr. Kinara ya omanchwa omurigereri bwakire oyo gokwana Kinara Shadrack ya omurai baba sai kurwali Nyamira Ingoru Township Ward ali Nyamira town ya inje wono bali tijen sichie town tijen sichie town ya Nyamira okay yeah abantu ba township bumbi yabali eliere West Mugirango ya West Mugirango aseli chumbeli kugamba kagi Nyamira gendeta sembambia bono isachinde maete basai bone keroro murai nabagotebi ungi bintu ngakibigendete ngakiruche governance error kisi ya soke budget yabo yochikora emirobili yabo ya 2026-2027 Nyamira ngakigendrete Nyamira imbiyere inarora bagwikaransa korosi budget ya no nyabarabu imbagaza ine okunyeruga okuyeruge yabe egere egosoka dero ichikoba gikuligere nganki kiliego bake okonya amenye bensemeyo chibarango itekachire basaira rumate mote amu interrogate uburai mungaligere chibarango itekachire uburaro mgweteka bole ngakimuroche county ekarole chibara chiro chonjiri gweteka tatiga chiskuru chiro chonjambe tokoba buyake neli chiacha kiriko sambu ake okay
Ebibiri timbo bebire Kenya. Ebibiri timbo bebire. Biya baro mwacho muligeli bonsi n'abasaya. Kego arabondo chega iga chinguru chiabo ase chingagie chitujiro kasese beliyo bosaya. Sitaike ko bire sande bire chetire mbaye chinsaira semambia bono abageni bane kwa bagule ntubwate Shadrack na bwego ntubwate Judith ase emambie asto batugukwana kurende ntete koraba arigane lingana lito tugutwara likoro kulirabu na asengo nyara kwa banko babekera lingane lirabu mwanyara kwa bamuko twane inu birengere bito tete njakere na Shadrack kurmatabu tukalego tebanga orole sese kuna gwekora buna engondi litukeli monku ebere koge Omosemo yuningo ominetinga monto toko visa etabiao no visa egento kirase etabiago litukeli mopaka gasoke yeah litukeli mopaka gasoke madam nchitigante bengana ki neba kore ng'ombe nabo chagwatiri kuchimagega ngo ikere limo bwatoke tonyole kumbe ne ekwa bwatogete ukabwatoka chipureki tuchete kotoretera mabere ukabwatoka tubekira ikinyesi ono kaoroki your true colors okay wacho muligeli ko igure daba Judith taligote abaga njirende neroro yoko bisaga tebara buku ngaina abantu itukeli mabantu kwa batebeti no cyo bayirasigete litukuliriyo cyago ikakera batagete bayirwali abajoraga gwabwate boroberi bwoko bayirora tiga turachakira chinkwana nchire toigwete chigendrete Mheshimiwa Fred Matiang'i Mheshimiwa Dr. William Ruto nabo igabara ibande nabaro babiri bakuru birengerera byabo asengana yabasai sitaliki chikuru 25 sitaliki 25 muraibu enso bere gago kwane bintu bibere bitatu biri bikonyara kwa byo chikwa bikoligere liguna boigo ulio oromo oteneli bwe wizara y'ubulendi bweime Raymond Omolo nera nabetaka kwana kulinde ntaraba eri bagamube muko irene linta tetore igwe nkwana yo muraibu ense kera mugo kwana mwanyara kwa mugo toka mwabekira sebirengo igoro yokorobekana korobereri sitaliki 25 evident every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. They can alter the course of your life, damage your reputation, stain your record, and leave a burden on your conscience that you will carry for many years. Kwigura abwasa gukwana abasaye bali berobereti ukikaba bakogende bara kera batebaga ne memorial protest babwate birengere byawe Judith. To me umuraibu ense na tebete nga every nkebwate consequences kiaye twarigereri toko twabere toko rabasaba bakorobekana hento nyora basaba bagosoka na kyo ne simi the smartphone Colgate ba tuba machari bagosiarerwa alafu ne andika chief ne bendera and maybe gisaviet chiri bagwetinye ryobo chafu boli bakonyora para ne riuga last year kero yabete I can say it was instigated by abantu bali babete bako ba hired na some of our leaders kubareta bagacha go intrude omusangirikano oli bwabasai abasai babwatukorobekana kore na amani wae umusigari agocha utaka kubaroterate yagas all of a sudden wono kunoko ba okobabeka ngana ki emotionally baba triggered ekero babere triggered na yobororo boko bwate na boko chaka kutama batyo kutama koli kwabo kwa makonyole bibago biri byasoera nireime bigachaka kutagora chinyomba bati bali tali basai batagurete abasai ebakorobekana kulingana no morobirio nabasabe kero kuligire nabantu basomete tali bantu bali reja nabana baitu bichi university bakorobekana no morembe lakini abantu aba bagoja baba disturbed to me gento ndasabe murayiye natebete torigereria ankyo ntosa liboniga abasaye baminto torobekane no morembe tosoke ngora no morembo ito lakini tokorora umuntu naro gochama twamukiri twamungusa twamubeke ntigatigi twamumigerama ntoro kisiko tumumigere matachu gutosaririe rieta tosoke ngora toirane naende no morembe nabasiga mbabwate capability bekora nabora nyori bago biko of power
abasae baitu mbabwate capability but abasigari baitu na barobu bachekia okay mbacha kubachegi babatige batare no mureme babaye uburendi because mbasa inetie form rende no burendi totagete turubikane ngora tiganda ira na sekinara ndo muraibwa basae kurwa se county ya Nyamira muraibwa enso bakwanira sokurwa basemia goteba basae ligeri mambia ubugima bwino mbo baganetie timo basagocha kuba mugo salia nkyo ya ino asokurubikana uko kwabere gotebekana 2025 yeah so on 2024 yes abasa imbaro bekanete buya and they were fighting for a justified cause na ekrani ni bachiete okorobekana ebintu twarobekanirete imbia bete ebinge byabo paka bonaiga I saw in the last budget abantu bali baumiete ingoba bare compensated even abunini baumiete emiakeri ni yamaega and you know ekroni ni ogosoka epara there are a lot of consequences una a president atebabo so ekrochi consequences chiro okwenda epara ekroni tangane bweboreti like am I going to the road for a justified cause so nini ekroni ni twalingi ko protest for that finance bill eroni go yarengembe and we were ready to give our lives for the finance bill but this time round a finance bill tiarenge bobe mono so nini like there is no reason to kwenda go commemorate something kemanye go cause abange baito bakwe abubale tegemeo la kesho like after the 2024 protest when I looked at the mothers crying igoro ya abana babo when I looked at abasaini ni baumiete bale chinya gitari you saw I think yesterday abasai bali balenge okorokana ali TV bakukwana like ebintu baeteire since the 2024 protest like their lives changed so nini like keritari gento toko encourage abasai bachi epara bachi nende okumia mono abande bakwe aba mama balere like ekero omonto asibiru echera igo egonjo kakoru koba a group to an individual aba mama na bu bakwenda ali a prison isiko ogosorora na kolera noroje then ekero muntu lega nini epara igo okwenda no obongo bwao from home atinga ndigo ngwenda go protest but ekero go epara there is something we call group psychology ekero to bate group psychology inse chotori okorengereri like nigo okonda ne a wave na a wave ye to maiti ningo onyengete so nini like nigo okumirana na nini na the state nero evwate all the arms of violence so nini like lika abasaye to konda ko mia epara ogo commemorate the 2024 we can even do it online go sending like we hold a conference somewhere kobwa kwenda epara because even the 2024 scenes they were so dirty imagine an institution buna a parliament eyuere the important arms of the state a cover overrun by the youths image yunaki ekorokana internationally ekroni ni tokoligereri chinse echini ni chakole ebintu bunebyo igo chire failed states buna Haiti echabo Somali echabo Southern Sudan so nini like tito ike Kenya ebe like igo twanjete violence mono kubwa ebintu bire ebia so nini I prefer to take the direction like if we commemorate the 25th protest like we do it in a conventional manner kubwa kwenda kumnyoka para abande baumie na abande bakwe conventional manner no kobeka chi poster placards online cho ogo commemorate event then tumanyo gotwara a very big conference somewhere yujogo kwana then like we bring the
mothers of balini ni ba kwete, then like even we draft the formula yoko ba chibesa echi serikali jabekire buna nini like okoreri chi family. Okay. Kwira nanda solege kwa kwadire birengera libinde gwatebire conference yeboro no che konte bitwarorire no nyarere kanisa na bora toke baikaransira somu kutano ibate angu kwana bale na ndonyore chibura buru chi achaki ukurwa SSMA. Madam. Yes. Kwigure buna kinarate birenga 2050 ya bono igateli nekirenge kenene ekogera kogosera lingo gusira abantu rabonande bagutigira ucingo machinde asekirenge kaminekyo nsege bwenete ko move on kurwa se bikorwa 2024 basieke chapter ibagenda busi. To me I can say you don't move on from ekero kwa very hard. Kero kwa siririo yomino there's no moving on. Moving on noko genda litukoriri obekiri ugagali otebyo osabe Nyasaye nga omwanchi oyo kwa mwirite kura story still no torenere wono na intuvu nabasaye litukeri ntobwati ngoko move on ntobwati bobe bonde bwensi etoko genda tobekeri ugali yaito tobeke gali tusabe tutebe Nyasaye nganaki gendra gotorwanira ntoranyora still justice asabanta baba minto kero toko move on bunabasaye ne kero twanyorire justice yabere served. Okay. Omorayo ito nato tebeti nga torigereria ankyo ntorigerereti ankyo lakini otobeke twanyore justice yaba minto bali basirate abami ndiri atebeti kunga torasuokogoro twanyore justice babekire chigwetani chibilioni bere chichikoba chiko compensate chiamatechiria chiatige tude chingoma chintindi bali basireti abanchu babo. Of course babegete chibese ekero babegete chibese sitoko genda kubeka mauga nkibakororera bobe. Okay. Wanchubuliri kwegule semambia bono Judith yakubulinga kera bachiko baba kubeka mauga nkechiko bake kororekanira kwa bagente kibentaite turegwe nkwana yo omweshimiwa Raymond Omolo kera gukwanira bosyo bwo korobekana ku korobere iri kitalike 25. Sisi tunamwambia wapinzani wa William Ruto, hasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha wivu. Wivu wachana naye. Awache wivu kwa sababu yale ambaye hakufanya kwa miaka 10 William Ruto ameifanya kwa miaka 3.5. Na nyinyi mkiangalia, unajua mimi nitasema vile iko. Siwezi kuweka maneno mengine. As a government, we respect the rights and liberties of every Kenyan as enshrined in the Constitution that allows people to present petitions peaceably and unarmed. And I want to repeat from Rangwe that the same way we will defend and protect your right to go and protest or demonstrate, we will also protect the rights of those who want to go about their businesses. We will not allow you to stop our children from going to school, not allow you to stop people who are attending to their cause, people who are doing different businesses, those who are going to our hospitals. So do it peacefully. We will protect you. We will respect you as you respect the rights of others. Nijo thurwa nitie joma pod wano dhi ng'anyo. Lakini thurwa ka wach ng'anyo ne wasetimore nade? Wach ng'anyo ne watimo ne ang'owa? Bye. Ng'anyo watimo nang'owa? Demonstrations bye. And uting'o nyingwa malo. Umiyo tija kaka ng'amochung' ne weche arita kwe obedo maber. Koro wadwaro ni kanitie joma chumuligiri kwegule oyu no omo teneli gose mo permanent secretary ase wizara y'obulindi bw'ime Raymond Omolo berega kwana bwigo twana chirengwa nayo mheshimiwa Ndwale nerekera gukwanira otebanga serikali ya Dr. William Ruto nigo yekeraniria mange abakenya mbali justified kogende se barokero muraibu ensa goteba scorecard ya nenere na akorire binte binge ko rukwe murungani kware ngoro nese serikali yayo kinara. Yeah, so okogendo ko epara kwa 2050 I don't prefer kogenda para. As I said, the conventional way to a conference somewhere
tokore nini like talks echichire nini productive ejinini chikote ba 2024 we reached here. What can we do differently toikere keri twatagete? So serikali ekerere asinini oborai. Serikali igo ya chagetene idea ya Jean Jacques Rousseau na Babo Thomas Hobbes. Ekoni ni bata abantu nigo bachitamo baga surrender their power to the Leviathan. Oyo ejuere bonoiga the current stage. Serikali ya bonoiga. The Leviathan ye serikali era nini ya chete ekauyi abaskari baje koira efifa. Egere nini baje korenda abana inchi to protect the people. So nonyena abaskari aba na abana inchi ba Kenya, and they are here to protect the people. So nini ekero nini a protest yaso kire epara, then nini the goons ba chira se amandamano ba chakire go destroy ebintu bya abantu. Abaskari mbari justified koenda nini okuingilia a protest na okonyeteleni. Then another thing is in general amandamano amange all the way from campus. Like once mwaso kire para amandamano okoigu abantu bachakire koteba mandamano tali mandamano bila etiagas bachikuyi abaskari. I remember even in Maseno bana baga sokire Maseno Geita litangani bara ka ekoko bakonyora baskari tibara soka bagenda kuba uyikoru a police station ba chenini okuruta etiagas epara. So like ekenakyo ingotebera commemorating the 25th is a good idea and a noble one, but once kwasokira abantu a street tokonyara kuba control na ebintu nebinge bigwapen bono goepa ebintebi so that we protect the youths. Impuyani ni batige tibagende para togende conference way. Conference way. Yeah. Ngairite nekirengeri kikwabere gukoirorera kirigyote abanga babege bakora musangerekano orabe ngakibako bakogenda busintu aroche no murayuko bwenso korangeligwa gacha se mitandao agacha semo ya X ya lego Twitter egakiyo akajara kabaga ukwana na abasaye barenga mbabwa tamagani yabo na asechinga kiche kerto kuri Judith serikali yote aba ebinte binge mwasabete tuabikiranire ekera oikaranste Judith ekero kurigeria serikali egote abantu tu presently scorecard umurai bwense ngotebare na bali bakumubwata sibagoteba okorobekana uko kindi gyose gekororekana gikwimurunganirie serikali yaye ngibwata abantu bali maega yaye batangiraneti nga nabwenete ko bumurai bwense tali reality nyebintu biri byasinyire ekora tebe binte binge nero otemire kubikora buna bibwenete na maybe okole way better kubwa barai bali bandi balenga bisi tigankwanega okorobekana waito wa 2050 ntuntu atebete nkorobekanira tore financial bill etweire tamasakara ito mutugoteba iga makumbusho ekero nonyene family ebwate makumbusho yabo onye bachire kurigose no mufada ache kubasabira kenengere bago chigosari ntu twatebete iga to signerie form twancheru totale para ngora togende toike Uhuru Park tobeka mauga itonse tobeke na marieta rich blackboard chiri cheito chia marieta y'abantu bali baito basirete during maandamano ntote tinga nkorobekana torenga because of SHA, because of financial bill, because of anything. Wana monto ndi bwenzi uraje kutoka kabwa chi blackboard chi black echi chia kwerende chenga financial bill oitalio ito oyino monto bekire na serikali gojo kutoingiria intwe toko genda korobekana buna abantu bali baito basirete kwene makumbusho togokora nko inyori aroro innocent kwikatore twakora commemoration yo morayo kabere nse Kenyatta family ritiko kaya kora commemoration yaba hono na intu kitogokora ngimo tutangira na bintu ebinge chi story chinyinge ne chaki bago tobekera and yet intu ege tobeke toronga naki intu buna basa etoko genda koinyora aba mintu bali basirete because chi family chiri cyabo cyoka nchire hat
bono ko bahati koline no monto ebese no usireti omwana oye bese teri kuira ni mwana uri intubone tokogenda kuchobomo gusaba ntuna masaba actually na masaba tubwate tucho turangeri fado ito ache gari tokore misa tokore togende ngora bono ndi bwenzi ora bwatu abu no serikali ya mure lakini ekero kurigereria Judith okorobekana okorangeri kuna some political leaders bono muno mo governor bwe county ya Siaya James Orengo kere serikali kurigereria koranga some forces imbaroro bakorangeria korobekana bunoko ngiraneri abo ntubuna basayentura nyora muntu to support ebini it is the government yeroje to us ni ntu abanyene turu ekero kurigeri social media TikTok ntobege tinonyeni weyanga toto shut down because ekero tobege toto shut down aina maandamano kabisa tokwimukia magina lakini ntubone ige totebetengana ki togochiko genda amasabo asite iyo twarore political other people bato changiereire because ri tukeri etongosokana na 50 bob yani ekobe emergency yokogoraki e ball gum e chewing gum na Colgate yani in case of anything serikali yeto ingilie igobono njekero ri tukeri togosoka ndu eyebigo tebuisika eyene serikali eroche to us intwe tole ntutueka abasai okay bora abasai duweka egara to kwa abasai kwa bayi numweka chinsemo chons maybe boni gana bora nyore kidara some leaders ba very attributed go siba tebekane na ubarangiretie korobekanoko lakini asama tukabuga ngo twarorire chinga kichinde kero kurobekana bunoko gogocha nakaba kwa morembe abanyanyimbo bali babwene tekube kwa morembe kwanyoranga side by side ngo tara bali naba abasahigete ukanyora baro buguritie bintu gete byokorekana ngani biruwanero batubo salia kwanyora n'abantu bayiberwa asa abantu isikolia sanseli yalenga kwanyora abantu batirubiriti okora ibintu kaminebi so ekenakyo ingotebere the youths like we have looked at the circumstances surrounding the 25th protest na twarorirenga starting from the beginning of this year like guns babere bakorokana sana hasa nini emekutano ya kisiasa nini igabono emineti even this nini 25th guns will be there na nini go avoid guns gotoso nenda se amarabande no gotika kwenda epara either togende Uhuru Park gosetorigi a conference somewhere so that kero muntu abe safe. We ensure safety first because nonyena aba nini bakwete yes they cannot be compensated because you cannot compensate omuntu kwete but it is good ekaroni ni mokwenda okoleri efamilieri esengenjo e president na atiga nene story yupita chikoleri efamilieri bado nabo ekolimain bunere their nini son their daughter will not come back chira na some token like nini kobatebi like we did bad but ibwateye like ebe atinga like serikali ya kolire egenteke like it is a good idea na njebuna agency ekaroni ni na nyeroje like negento ingo welcome na I encourage family badibonsi ba umiete tigani ni beto keze bagenda gari ba some token of nini appreciation. No, it is not yes compensation, but it is good via good some gesture. I think like the government is caring for you. Okay. Wanchumulili chia butugiriste kemeronge nene ya mase mambia bono bunogendete kuigwa ebirengereri byabageni bane ase studio ase mambia bono na nintagete kora igwe nkwana yo Muske Fred Matiang'i karato kwa no Muske Fred Matiang'i tumakoira na bono na ndoso mwako yo 2026 finance bill budget ya somu boniga parliament nero yabetege gwa adopt finance bill yo mwaka bw'ikiribere 2025 nemo mwaka bw'ikiribere 2025 nebiro muraibwense ngakichinde chonse kurbono nabwene tekobe KCI yogo tebanga bone mirubili ya serikali ninge chikobage yokorekana inse ye budget ye trillion inye endugutaisana isato teatro igwe nkwana yo Muske Fred Matiang'i ase nkwane yo korobeka no mwancho mulito ikoleravu na serikali. Na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu huko, kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu,
wasiue watoto wetu tafadhali. Wasiue watoto wetu. Na hao watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu. Uwaui na wanakuuliza maswali. Na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama kwa Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba. Ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao wako kwa madaraka. Na Wachubuligereri kwigure nengwana ya Tienyo igaro mokonyi uwo muraibe kia magia Jubilee sabere gako yikwanira ndoche bare mauna batema gwake simna bo waka namba 0788666663 tobe tugukwana naye kurende karanta geteto gende busyo na kurigereria igoro ye finance bill yo mwaka bw'ikiribere 2025 nemo asogo chuta tunyore birengereri byabasage kare no chibest bekire na ndenga girete mu bwata ambitions na Judith Ngwante binabora ase kurigikira gukuru chise mu kiri cia sensi kera cyo chikoba chikobe kworo at least ngonyoro birengereri byabo kurende enkwana nerito chikoba togotegera yo mweshimiwa Junet Mohamed tutaramutegera tigatora iguyo gwa kesi minki agoteba semambia bono soko bwakire bwakire buya ningo to kwanere oyo nafta kiwa ngulu yoma mbiere since what mentally yogi since what okay Naonda na Judith nera no aguru sensi abu. Ninda maidinga ibu yenje ndio maiga sokoli wanganga na wajema police. Aguru abu katote biale. Nyegesenda. Okay bia mwana. Umwalenge yo korobekana. Tinje ndita etenda rabeke ngende kama sobwe. Era abangu ndokue. Kebe ninje na moroga. Minyo kiura kininte vega kitiganga kanirende nyo okule. Bono igongo. Yego? Ninje na moroge. Na ende unabone serikali ko tebea kana abantu bali baitire. Uma ite ka kitali buya kwa kana manyinga onye na litoko nyali bagatukwa na igoro ya manyinga ya aperioro chinyasa ali ga bore tikai ninga ngayi ankunire. Kai ni tate ebere tika kanekende. Iga su weni ogoito mondo tajege tekia. Imeturubane yegende na manyinga ye tiketi na ndimo tigaba antu basabe oso amanyinga ya kana na programa azira. Okay. Na abana bakogende ikotali kwanja kwabo. Mungu suku wano mo ikomo chenu. Igasi ke tokero roro baki barabuti kabagende bakore imirimo yabo. Kenyo ni president yanje ategera ko tebanga muji mudare buya. Tebagirane. Igoti gaba bari ndwe bagendo bikama ukabuna bate bana ende bagirane. Okay. Na njo mungu ni mondebeli nintu ta kuminyoka nyonye ni chikura uchi kuburi to minyoka ni odoro listo gorewe. Na engoli giore? Kujanda kujanda Okay, asante sana. Asante sana. Bia bara sana. Bia bara tigadara bwatebe yo mweli tumekwira dasi buli kwigure watebi unga seginere busia yo chikominyoka dirende kuri gyobora ingokora uyo ndebya. Soko bwakire. Bwakire bya rigo to kwa dere semambia bono. Munge kuruma wao bek mentally yogi okwanira ale. Na ko iguro ko yukorokwa. Mbia turaiga. Yo.
Okay. Okay. Asante sana. Doche Margaret urakire simi gaiga. Nata etengira na sabaga ntimbute se simon. Soko bwakire. Soko bwakire. Bwakire ya. Yo Margaret Nyanaro. Nyanaro ga yokwa na guru. Kurwe Karenya ward. Njenare ngota na abana bombu yabale mwana muswati yokwanire bya. Na abakwenda mapunguso na kukolengana na intoko mapunguso saba pendo baito bararire. Madam na moire congratulations. Thank you so much. Mwana yo musao yo mumura. Wakorora ale sema ya serikali na baga kunikenda tiokera irarire. Yaro yo ngata na bana baro ise conference. Okay. Na bande urubaki ndi wacha kwanda urubaki jena ngota ya wasabu na waandamana tumesumbuka Kenya hii hata tumesumbuka tumelia wa mama tuliambiwa bottom up sasa ni bottom down. Okay. Wale maandamano wakumbuka yani ba inyora ba mwaba basiri. Okay, asante sana. Siko ito treatment. Mbuyanera kwanira usana. Sasa tuko nyuma ya Fred Matiang'i na wamuntu ne bwashora acha gocha ikagusi uramo mwana ito Fred Matiang'i. Tutaandamana na yeye kumundu. Okay. Asante sana. Bia sana Margaret Nyanaro guruchise mechekere jongo ira nande mbwate chisimichinde egara timba sakoti gabaga ni fatigalite ba floated. Shadrack. Yes. Wabira accused inga noguririe geto gia serikali. Babi abono. Yani ni amaoni amaoni ingoba niga ali tokoteba factual ase bintu biri okoligerera buno biroche bikogenda okay esengenjo timbenda this other side was this other side. Okay, I'm just leaning forward yeah because ekeroni ni tokokura tinga aba minto imbakwete nende tumanya kwenda nende omutindo bwogo ita abande that is so bad. Okay. Egagara no nyene emakumbusho yo mondo kurekero egokoru tari atinga nende omondo ndakonda oituokwa egera nini makumbusho batingo lina kwete igo nende bagokora in another way. Okay, esengenjo tibabwati mondo bagotindeka bono bagenda ekanisa father orandi. Okay. Taibo yeah so now ego watebirenga ayegwatebire tari enseme go seye ayota tekote abantu bagenda busio ni Doche Nation mukaya awataba watching from Kasarani, great visitors biyamono sana ase chi message chigenda tegoso bono natagete turategerera nande enkwana yo mweshimiwa Junet Mohammed turaso abara twarura sokorobekana turategerera gakia ababunge bagachite se bunge wachikwa baba gwakekura na kurwe birengereri byabo litukuliriaga neri ryo gwetichibese cyo mwaka bw'ikiribere 20 na isano na mu mwaka bw'ikiribere 20 na isano ibere kidunda li whatever nga bagacha sobwamo whatever formation of the government nero kwali kwa bagokwanira gakekwa bagekora abantu ngakicinguru cyaye na netwa abana inchi bakonyara kwa bakorawo nabo igo aseji bunge kino abajumbe bali babuguletie ebirengereri by'abana inchi litukulia renge yo kurwe birengereri yatakire kure akwelie go deciding agi finance bill yo mwago yechikaba abande bakabura tigatore go Junet Mohammed ngakiakwira neti kama yuko inamaanisha nakubaliana na finance bill. Sisi tunaliwana uzoefu tunaliwana kwa Belemba. Nimeona mwingine analia ati ameenda safari ili Joro. Hiyo ni kawaida tunaliwana. Sasa ile umekubaliana na sisi unaenda safari. Mimi najua. Unasafiri unasema sasa hapa hakuna maneno, mambo yako sawa. Mwachumuligereri oyudo mweshimiwa Junet Mohammed igawateba litukulie juma mbaetie finance bill ya 2026-2027 oyu na rokolika liuko liaye no mubunge ukiharu
Ndindi Nyoro na teba gachete sabal na dagateba at this time chi amendment chinyinge chiri chialenga se lichi kulio kuligera lichibangwa na bintu binde kwanya tuatemire kora suguma kurua se bunge Waswahili wanajua na kwa vilemba bunge nero ya geretera ndaba sai bakarobekana. Yes. Tiga chakere Judith. To me ngote bangana ki ukitaka if you want to catch a thief send another thief. Wono omo bunge ukiharu nere ngoto chiesale ngerende we accept ntobwate any problem yogo chieso akiri batirenda it's very few months chitigarete toira netebe tuko ira netebe rende buna aba baburete almost atadi ngima nekiego toka babunge almost one ababunge bako ba 300 babunge bande mbayo bonsi balengerende totebe chisabali abande bakaba jihani muni tobabekerere ne jihani muni balenga batekerere tobegete gento gekomata omwana inji wae bako babisi Yes. One for now ntobwati any issue na barobu na basai we will have our say etebe that is why amosai buno mosai togotebanga naki kuwa kadi ukiwa kadi tuchiko batebi mutu alinga na inturende litukeri ne tu alenge lakini togachoro litu alenge na retwa so our scorecards ego chiko ba determined 2027 for now tigabari honeymoon yabo ntobwati any issue tigabari echiabo batagete gocha goto karange style gete baira nega bono batete gochugwe kora no bali 92 ntwaro chabale 92 abasai Wacho muligererie karata getegoira da ase Shadrack litukoria Ijuba nigo bagatebe kado wacho muligereri ababunge bali banyarite kwa bago ikaransa linga actual Thursday Thursday ababunge banyarite kwa bago ikaransa na kuligereri lichiko lyoko chikaba koraga chibesenga chiko chikaba chiko tume ko mwaka 2025 ne muchakira umutinyi oyole bosiage getalikia yabo ababunge balinga ase bunge nigo balenge 150 noyo mona babere 162 ababunge emia ya mone 22 bakanyara kwa bagwakira umuswado uyu wo gwete chibese cyo bagateba tiga chichiko bachigwetigwa ababunge 40 bakanyara kwa bagokana aso mwanchu muliriye bunge bwata abajumbe chimisa te 40 na kianda nabo igo mwanchu muliriye abajumbe gwetani emia ya 50 na batano batatu batatu na emia ya 50 na batatu na batano babere tibachiti kwa bapago ikira ase ebikarebyo agiye gora kwigwa umujumbo yo suna agotebaga Waswahili wanajuana kwa vilemba bali batarengo egedege tu igwana nete Shadrack digere libode se process yo se uchake bono igase parliament we have a very big problem na yaro kaniratinga we elected abantu like bale abaoba first indagete ko congratulate bali bachiete kwa kachikura bali balenge in the house esenge barabu imba make their decision known whichever the side imba tenetene a decision bakatabatinga into no tora na abanda bakataba into no tore amoino but omontori omiseti a very important exercise bune or you know indagete ko tumia eliatalire a bit fine like ne igare ignorant gosinigare coward because inaki ogo fail in oko make a decision as important as a finance bill again to go finance a budget chibasa chikoru emeguko yaba Kenya so in 2027 abasa igonene ingoba encouraging the 182 MPs bali batagete chikura 187 yes 187 barabu bachaga kwendanga immediately bali bono bali bagete chikura bali badikalete baraboro nabo ko baligereri enjerende ebintu bakolire etoke igoba etumswado koboko gosem igoba yokanete mba pieta at least as chinga gijirichaga ni yes and they made their decision known Madam Judith yes mwakiro montorule alamu ya 2027 no ekiabusoge kale lakini kero kuligereri siasa na ndengete achakire kuira na asegenga junari kwe watabanga ntu abantu manyaine bato ete good will Jeanette we are used to him
unabasae togoteba ng'anaki umete twarabeire tukuna gotebu ng'abasae nankio ankio yaito 2027 ankio yaito na ntunarie kiabuse kitoko batebi ng'anaki munajuana kwa vilemba tutawaambia hapa kwa debe intubona na setebe togochiko batebeli ng'anaki aye inumo manyaine kwa vilemba genda muno gwakera na nkali mogende pitch Mombasa pension chiabo chia soire they can use that one togo ika 2027 na litoko babusero intubona togochiko abuso already tubwate tutaite gokora scrutiny whether wagete yes whether wagete no ndorocho muntu uri na intu onye kwarenge gari toche tigwaka aye togo kubare kwarenge yes because inkwaragerete oka avoid go attend aye kwariete kia okaigacha okaba maybe abande mbaka abande nganye gitari barenga abande baigwete bobe so barobu bagendere ko rwari bugari tigaba book more appointment as from 2027 rito gwake kura bachumuligiri kwigure sebirengereri byaba na andamuno bagendete kwa baba gukwana bagende bane se studio sebirengereri byaba atabirenga kwa busango karore birengereri byago mbire byebi ase abarayi balia batayinyari tukaba bagwikira nese bunge kwigure mu baruri twateba wetani abajumbe 155 babire tibayikiranite ase bikabye bunge libanyara kwa bagukwanira umusuwada bw'ikibesa bwo mwaka bw'ikirubere 2025 na mu mwaka bw'ikirubere 2025 eje corrupt legislation no nyenekera bagukwanira no konyora isa chinde no ne pare bunelie gukwanwa aratebe ngakie kerangoligereria allocation yebekire se chipara tindo chi allocation yera na babugoliye ndo bagora ke ASEAN set ya bunge go kwara manyiru ngangwa kwanete no tutaka turamanyira nganga ikwarengera kinende toko ba charge asobwango soko bwakire wakire innocent bwakire yani ngo toko nere se mambia bono kwa na pita mutuka ko ruchucha mutuka ngagyo ndeta juja mbiyere chucha mbiyere emie ya 53 na batano babire mbale ngese bunge innocent ngagiti twara kwa ya mana ya ekere babu adia ba tiba tibeza chiriba koria baba ko tabo spi lakini kile kile mwananchi ukawaida ranga kile tu mwananchi na baba ko nyora chira sisi ba ko genda tiabagende ntuo bokonyi boito bora sinya sa to bwatesie tokoro bochori bina judi tiawateba ye tunge nataka gote bisadra ekera gote banga kere nga tutagete tonyore njira yo kukwana uende tonyora na mwega tukaranza tukwane mbantu mbaenda samandamano kimaiti serikali ya ukwanera eko la serikali ya Ruto como tegera binde bya ukwana onye online mu kubeke bintu birimo ukwana na online ne yota gete osieka nga yugo jugo ukwana na bagotegerera serikali ya Ruto yota kita maandamano lakini abe peaceful tota gite maandamano abwate furugu obo kumumbulinga na umoko era muri peaceful mwanza kwa kujitia gazi mota kwa jama goso tuko itina ndipo na wonga bado mbato takire tikende maya alale musabanga okay koreka no bolire gosabale soko bwakire yo mweli amadi bwakire dione kwarate amire sana gakibu kwa bokire samba biyere no ndera bageni gaiga Judi di wachakire kwa gwemia Shadrack rero mulida okay da Shadrack dere ro ara ngaki kwa kule kwa mwembero nge Shadrack okay igate bata ya serikali okay okay
bona ababaje kuria mandazi na kuekia abara bumbira mone kiagera mama kia tubako mna tubako tia Okay. bona lende kulete ndire ito bona wako na kutomanya kila kitu okobeke nenda kama okobeke nyamira hiyo ni kwa awa nyamira mama tendere miaka leo sikitoko na watenda kamati sai wote kinga ni tuko nini Biyaoro kamati, asante. Aya, biyaoro sana kuruye samba kwa igure. Kwa kadi ya changiro chai gatigata ndombo timoko kwa jumuliri tokoirana togenda kwa batogo kwa na senkwane. Kulendekera tokoirana ligotagete tobeke chibicha shomuske Fred Matiang'i na boigo mheshimiwa David Maraga na asense Meliende tobeke chibicha chia Kalonzo Musyoka sobutuko boigo no muske Fred Matiang'i na boigo ninchiko bango mwakire simi mheshimiwa Victus Wanyakuru wa studio elitonyara kwa batoko igwa ningi kiabetege kwanuli tuko igoro. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Magega ya televisioni Nensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyabusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete nieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakese migwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Muliri chetri chitaika isano ne moma gechi saisata sembambia bona se studio gaiga atabageni bane nindoche gaiga tole na Judith kwambukana bondoche gaiga batabwa kire Nsoko Brian Mumanyi kurwa chinsemo chia Itare Sensi salimia wageni ambia Muhesh Jude ako sawa tunamhitaji Sensi Ward alete mabadiliko maonjo lilioko radaro roga tagete kuira abantu ba gocha kogende se county bono mambingo teba nalengeli lina gatebia somura baroli madam ocha gwikoro itoke gokwari ngese lakini kwari na gokoga kwana kuvuga bune ngondi gocha gwikoro tocha gonchoreria abantu ba no cyo ikijira inche embegeta marionyo ye ng'ombe na ndestiri na bonkurimene na marionyo ye ng'ombe kuruguru na mabere ngochikuye abantu kane nige kabunko enda na kikerembuti nchikoreta mandegere ne chingeni egetungu chinyanya toche tobekense tobale tolintwa iyo ikigwa kibekire burungi netagete turarigereri in pictures chibicha chikubekwa so omtandao and mono chinyara kuba chikubekwa se screen ya umwancho murigereri
Mheshimiwa Fred Matiang'i na boigo Mheshimiwa David Maraga na litukuli gorontwa muroche Mheshimiwa Fred Matiang'i na betega kumirana na boigo no Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na gotebia tete kumurigie Mheshimiwa Victor Swanya ni garo mu wakili na boigo ni gakurigie kirogo kyo bojumbe ekirogo kyo bo governor ekirogo kyo bo governor kurwase county ya Nyamira tagete no aringe gati ya bali banya tukaba bagwikira no ntete ndole usini monyole simambia bono atotebinga nkikiri bakwane toro maete bagotebanga ebicha nibwate 1000 words ekero kurigereria ali ebichende no rochega bu professor Atemori Bichieka na biko David Maraga no ale negati yabaraibande baikaranste nero royal ngeyo Mheshimiwa Fred Matiang'i balenge na Maraga sama tukabuga ngo nonyengu sichi nse mechi bere nchi yarorekana bono Shadrack yo score atebunga tikatoke ende busyo bali konye bakuminyoka ninga Maraga tiga gukwana gaiga David Maraga ese Matiang'i tiga gukwana gaiga bono twarorire nga chinga kichinde abarai bachakire ko bagocha sobwamo nabo muligiriri na yaraga totebye sebirengeli bya yenganki kili yaroche kurwa senseme kurende tigandara tema kora gusini monyore Mheshimiwa Victor Swanya tukwana nere ya maseyemo karancha tuminyorera totebinga ningi kiale ngororo will be better for us ese mambie yabono ntarabali bagana ino munyara ko bamugukwana tigandara gusini monyore ase mambie wanchumuligereri no Mheshimiwa Victor tete kora gusini monyore Mheshimiwa Victor bwakire kiogendrete igongo begetembe wasegeta seni geito gie Soko TV kwabukire Uwaika sasa bachiabo tukomware gwatomurera asegete nabaroche se chibicha ito bire so mtandao ntubaroche zate ko manyanga nkieke mware gukwana alia so muriro le gwota lakini caption yale ngase chi account chionse cyabara His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka no korobeli siasa na gukwanera uchumi ya Kenya nabo igasense meli account ya Fred Matiang'i naye ngakorororo ibicha ibwata 1000 words Ahora ya va birengi batebete izi to iwende kugororwa irinde abantu baito bajya konyora mapato kurwasi uchumi mwaje serikali ya UDA ya saliri uchumi ya saliri ebintu bingi wetero bukurumi abakenya bacyategete beza chichiyo kapiteki kuru chisaini abana bange baitire went to university mbali join and these things are for real. Okay. A plan ya abana bange ba ukura university yimiri muteyo bonoronche what the direction Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka unabarai baito na bamu abugachagwa babo Eugene Muturi Martha Karua na Tembea Sifuna bonsi ya bumbo bwate umusiona tebe umunene yo commission nga NC ya Kenya ne united as a people. Okay. Na inde na barabuo isenga bwate constituency ao. Okay. Bukwamba kwabo ba prepare abantu babo nga intekenene mu bwinzi ya Kenya elinde bakoreke barekebisha uchumi na literindi. Iki ni kitu nibere liyatebete kuvuga mapema etigeyende usemba kwa nedieke ono ndegera abantu bagojamu use etire moneri yugo kwandira nangaki tokwana uchimuti oroje wana kera bandiranire etwanero buri ko mapema uso bonzo batiramu oro kendo ndukia ensenene ko kutukubwa ensenene kubabwa
na goro chororo ngarora no mheshimiwa Ezekiel Machogu mwezi birugo byo governor mukoligi igo abande batabire nga the incoming governors mulegoze nga kese kemina neki agora isolias murugo ya the incoming governors both Nyamira county Kisii county ando ruchaye abantu baminga bati abacholi kera baro barorare maite musiga de benga enyoni ye korasi kugumuntu usabona ngaki igo ikuma itabarorare nga nanje putamwe ngode bani ngakora yubu they do kumuntu litutu abuno wikubo kumuntu ubwate oborolibware nandiga igo soboroli amuntu wati network kirato kon ayoroche ngaba ko busabiro bigura national government macho kunenche wose ntobente bintu asabantu ito at the county levels liboli mwabolisi. Thank you so much. No nyerende watebire nga bono chituani cyakire kuba chibikaransa so bwamo ngagerete asama tukabwango ekera mwawumira nte na umweshimiwa Fred na umirana na David Maraga nago tetinga nago minyorete nga kumira no gukwa na barayi ngikore kirenga kore nonita munyorete kende lakini itekene neke innocent isi jodambe amintenga umuguzi kutwara chinguru wika arwanamu wikajamu okay ekero mugushia chiramu bononye kero turemesa igo tukuni gushite yani utukwana no bomu kwete no muguzi okay irinde bon igo egento Fred na David Maraga bakorete negento kia muhimu nande the very basic responsibility yogurai toreta namu kutonya koreta bantu ba mu oje nugurao muri korega nanga mwakore mwakiramu iwe tumi ekinenge tukiamana nani na bere go by the way no to kurwana ibintu we PBCD we gatumanye ngatendo kite obo mu weito nege tukiamana nandi gotenna nori bwanje rwagambe igote meeting oli ubwirwe kwa bwiru no iwe meeting ono mwatore chinguru na enonyo lekende ase serikali yiyo both at county level and national level to konya abantu bayigende kene innocent abantu bay maida abantu mobwato bokombaida we yani batabwati enjera use platform yokukwana kunambo kwanira indibono kuture yo na denga 6 ground kuture gachako na 6 ground kuture anenkorratoro bokongoro na imagine manyete igo ekero ikekorekana ngoranga umwana engineer okorek nerubuire because na ndikutewane gura ikokolete michande mingi afumwana engi common man. Asante sana nakuwa niritukuligia tunagukwa nane toche tukwaliga niyo chicha egere tuchigukobeka ase birengo bire ebiyoto tebinga ninki umuliro yole ko bagugukwanira bando na jiro jinjirama ngantu abatumirete musambe. Thank you so much. Ino mweshimiwa Victor Wanyatu akwanenera so bwangoiga kwigura bateba nga kera babete bagukwana aruchinga bono nigo batete kubika Kenya usyo tiga chakire kurwa Sol Shadrack chibiche kero guchirigereria kero ku analyze of course na bira toke unabawa teba go strategize muraibwe sikuru muinawa teba nuni mbali gane tinchwa bone kera bakorerekana bakona korerekana iga. Do you think opposition ya chakire korerekana gutwara chinguru nekerenga so aseni ni siasa bono iga bado ni go bale este jerito koroka they are painting the horse embra bado teratu ya siasa egaro zengo tigara na mangoro embra bono egaro egoja gutwa na lito goja kora siasa ye inga yere esenga ni bono iga kwarodi de like they started with the united opposition bagaja with the Tados then the Tados nero ya takiri kwebutora enjeragete kwarodi de Fred kagosuka goja Orengo enjeragete babo yonde gashagwa bago tigara nende kwarodi de Kalonzo ojakire goja igo like nengendo gekonya ko alternate na omogusibu na tomaite like our main person Ifred Matiang'i but wano Matiang'i oikire asigete osingereire gusimono ko bwabuna kwenda asiko
na ekero nini ogotigera chicken pin chinde isiko atinga nini chikobwatere enyama engene chisese chinde bwete alisiko ekebwato kie enyama atinga nini ingachere ngende ritangani inda bwata kerigia seito ka imanya gocha ingichengo enyameye ingebegere noroje so ekena kinini ebonete Fred enjire achagete gosoka kogenda ase babo Orengo agenderere gosoka mono aligia bande esengenjo Gachagua oyo titumwamine timono enjira agokwana nonye oyo Kalonzo enjira ale titumwamine timono esengenjo agotamwamine mutamwamine tinkoro kyoko him and who yenanan yeah injenini timo amineti from my view esengenjo like na declare I think erene a presidential candidate then before that Ouru oyo obwate Jubilee Party oyu obekete Fred buna a deputy aka Kalonzo obo leader bwa nene bwa Azimio so ekronini okoligereri nini ebintebyo Fred naboneta asoke erwanerere from his own point as Fred arabe kababande ekando baje ko babuna additional advantage teika tinga twaikira ange 2027 nalio akogundwa tinga nechige malenge kwa kibwa watebire naliye goika 2027 maybe achikoligereri ekero ko wategereire mwishimi waswanya wa ligereri chibicha chiri buna babere bakomerana. What comes to your mind, Judith? Buna bona ule sesemo ya siasa go strategize yo ligona komera nole nabarai bananchi. What do you read from there? Personally to me njekero naru chibicha chiri I can say I was on top nagogete because buno mwananchi we as youths into tuasogete Matiang'i tache tigo toboli kura Matiang'i ni ntutu amo front ta head ekero twarenga mana manu tugateba we need Matiang'i wane ekero twamoretete I hear my brother gagotebanga ntotagete atare isiko ekero kwenda kubwate ngoko erio tagete konyenya rituko ngo chika noreyemo aso kurta chibando chiacha chinyinge wachorerio tagete and that is what chatubwate in our politics ya opposition me I can say buno mosai I'm very much contented with our opposition the game bago chiesa the cards barute tekero monto mate tuchake como front boni ga korosa we will front him towards the end buna swanya kwe wata bangana ki asenale ba kwanenga nyare ba kero monto ngase netwani etwani egocha koga liribono ya ikirengana ki bono ngangetore tigatokoge nari tokorete ngokoto nyenyenye nari chikobuga ndori ko jaka boni ga gweso kinga ba Matiang'i tokote no who told them Matiang'i who told them Kalonzo Gachagua natebete of course these are the cards so kucheza bakucheza as opposition tindiko tanga opposition inde usene serikali me am not a serikali me am kuru vijana etutagete omuntu obwata maroro we need a leader, a quality leader. Na quality leader chi ntogendete kubachucha. Ntogendete kuba ekatogende kubachucha. Bono chingoko turutere inuobo chetu na kulia. Ngonya gotocha bale. But ili tukotokorete ngokerie konyenywa bado. Shadrack. What are you going Yes, before nini so ekaro registration yeju kura yarenge okokoru. I think if somebody oyolenge kin nano tisetinga vijana tibaje tiaso bonge kupata chikura why igone ni bata chete okobwati because we fronted Matiang'i buna omurai ochorire na basai Matiang'i ekroni ni aja agacha nini akanyana na nini na babo Gachagua bakamanya okomoneri a tribal card eyu nini pamateti injene a kingpin ya Central ay nini genda obwate Gusi Nyanza ay genda obwate the Luyas ay nini genda obwate Asigete na anytime tobwate tribal politics na kingpinship tirigo jawa kibuya gocha se abagusi esengenjo ekroni ni okobe kwa semesa
more as equals omanye ko bolibo ayene china mbere ngokoreta ayene china mbere nga okoreta that game will not favor Fred asingenjo number 1 if Fred is the presidential candidate who will be the deputy because togonte bi Orusi Kalonzo koba a president nendeto moveka deputy okay Gashagwa taranyora estekiga Mount Kenya is the biggest stake inside the table. Then Ekronini Ogo cross on the other side. Mount Kenya ni gebate deputy president. Noroje. Ekibono na kyo ingote bi Ekronini okoligere from real politique. Ekaro kwa na Mount Kenya. Uko na in terms of a region go say in terms of tribal numbers. In terms of tribal numbers. Da ekero gukwana nabo igo ngeterende siasa gikwagachwa no bukabira kera bukoligerero. Yes. Na this card they go favor Fred. Ekron ni akwenda in tribal numbers. Okay. E card yalenge como favor igalenge goja buna a national candidate. Ate benje no yo baba sae Timbati tribe. Yes, I'm a Kisii, but the Timbati tribe. Okay. I'm a Kenyan. Tiga ndete Madam Judith. Yes. Gwatete we ndete ko mo intervene ekera gotebera igore ya King Bininga matiangita bwati bantu when did we saying atu abatomire bagende batoretere in regions when and where was it written ingana ki tuatomiro yagenda ari